Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Mbiyamona agwa studio asoko ngali bagana inde ukwana na Ensoko TV asema mbiyamona iga aba mitawa tangasachi Madam Diana noyo minto Innocent na Kenya senga mbiyamono na ndi nyasa hivi meganda wasesenie asoko ngali bagana inde mambiyabona iga egere nkwana eri ngana lichene nyasaye ase abantu na abategereri baito na masabiki yaitonsi ya Ensoko TV ase gitabu kya bibirania inye kibuku kya gatano narimo ntagete nsome asomo rwege Swahili elinde toiwe nginya sago kwana abibirania isanemo. Basi kwa kuwa neno hili limepaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuazi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii leo kwa kama ilivyonenwa tangu zamani. Leo kama mtasikia sauti yake msifanye mioyo yenu migumu, maana hata Yoshua angeliwapa raha asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Munene mbiyamono nainda seliri keriga nako bakenagotogia singi nchobi yabwaho ayeni bochino no banchene na mabera mange asema mbiyabona iganya sae twasomera malika machenwanya ao eline ya sawe itonyara gwe komia chingoro cheito na ndo torokerie liri keriga ya sae liere libe lironge asetole linyara ko bali go torokerie libye kera ya nyasaye nako semeria sobi yabwaho na samanyinga Kristo Yesu rumutolito iga Daudi ngoro keriare y'abibirania igoro yerituko lye Sabato. Lituko lye Sabato nogo timoka kurwase chigasi chaito nogo sogo timoka gosa sestare yerituko ye chigasi chito akorere bona rero togo timoka toye nyasawe itobonene asoko mubakana komotegia. Bona gaiga Paulo gokwana renga onye Yoshua na rwete lituko liria na kwanete igoro yerituko angaga nyasaye nainde tagite gukwana igoro yerituko linde. Rondo nyasaye bono bwatwira lituko linde otebire nga litukeli neri ya leo ametupa siku nyingine na siku hiyo inaitwa siku ya leo. Kwa hivyo leo utakaposikia sauti ya Bwana usifanye mioyo migumu. Amemaliza kusema kwamba raha ya Sabato imesalia kwa watu wa Mungu. Anapotamka imesalia kwa watu wa Mungu, ina maana kwamba wapo watu wa Mungu na wapo watu wa shetani. Shetani amechukulia watu wake ambao hawaitambui raha ya Mungu, hawaitambui raha ya Sabato, hawaitambui raha ya kumtukuza Bwana. Kwa hivyo leo mtu wa Mungu utakaposikia sauti hii usifanye moyo wako kuwa mgumu, usiufanye moyo wako kuwa mzito utakaposikia sauti hiyo, maana siku ya Sabato ni leo. Aliyesoma kifungu hichi jana, hii ilikuwa jana yake, ilikuwa leo yake. Atakayesoma kifungu hiki kesho, leo yake itakuwa ni hiyo kesho. Kwa hivyo leo utakaposikia sauti hii usifanye moyo wako kwa mgumu, maana Mungu anakuhitaji wewe mpendwa. Mungu nagotagetaye nyasa nagotagetera dogi mabwao elindago soya somo timoko we Sabato ekere Sabato dogo timoka Sabato taliri tuko Sabato ndero lero wasera se Sabato ya nyasaye asobo timoko chenu kwa monene igana Yoshua na kwanete go yeli tuko angabona nyasaye tali go kwana go yeli tuko linde eliriko kweli ya lero igakero koboke mambia bono iga kaobo gimabwa wa nyasaye egaraso asogo timoka nesta le ya nyasaye ekero komo kakutia segasi yao chikabidi mbele za Bwana
Chikabidhi ndani ya Bwana. Kristo anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Maana ukiingia ndani yangu na mimi nikae ndani yako, basi umeingia ndani ya Sabato, umeingia katika kupumzika. Maana neno Sabato ni kupumzika kutoka kazi, ni kupumzika. Mungu alipumzika siku ya saba na akaitakaza. Je, zilifuka siku ya 8 zilikuwa yeye hakurudi tena katika uumbaji, bali aliendelea kupumzika. Kwa hivyo ukiingia katika Sabato, ina maana kwamba unaingia katika kupumzika siku zote za maisha yako. Kwa hivyo leo ukisikia sauti, uingie ndani ya Sabato, ukapumzike kutoka kazi na minyororo yote ya shetani, upumzike kutoka shida na mikatale yote ya ibilisi. Otimoke kurwa samarwaire, otimoke kurwa sobo levi, otimoke kurwa sobo tomani, otimoke kurwa sobo wevi, otimoke kurwa sobo tako tagacha, otimoke kurwa sobo tabega changa chingia, otimoke kurwa samarwaire cha chari cha kerengento na morera kerengenjo. Ekigara lero gukogwa nyugire liga toko nyankoro yao Nyasaye akobeka sestare gosasera ye Sabato. Abaminto bane ekero mwiweteri ogeriga ebeka somonene etange na debinto byonsi origeri Nyasaye egero sosogotimoka wa Kristo. Tigango sabere egere Nyasaye gokonye onyare gosoba seraha yogotimoka kwa Nyasaye nako bakiro monene nako ire chinguru kera na Nyasaye. Biamana senche bire bigarande watate biri ngalero gatura igweli yogiri yao omana ntoko nge chingoro chaito na musabero mutegera lya sema mbiyabono iga ando si asale aigweteri yogeri ya Kristo abande mbara robale isiko yense abande mbara robale ya sauito ebitune betu bya gusi tatabe megano nya Nairobi y'abantu n'abange baro Yesu Kristo nago sabire ngalero obasi ya sogotimoka na sestare Yesu Sabato tukeli kerago soko yo minto yone agende gasesenirie anyora maseseni yao ekiraga Nyasaye nago semeria sovya na byonsi asamanyinga Kristo Yesu rumutoria. Amina. Ayo no morande cha fete ageta mumanyi kore kanisa ni Happy Church Ministries International Suneka Kenya sebi mengandago seseni kero kena nyogota gete kondiga sama na ushauri mingi 0726 869 188 0726 869-188. Shalom na Mungu akubariki sana. Magiga ya televisheni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegema inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana ntigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokirinda kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkwira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiyo muntu
magerio nero gosekabuya maiga yokonyora mangana mange korwa se teseni kia usigitege Nsoko TV bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobiri kurkunga amegerio yebebelia murobiri nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisera obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez onye kuboteri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigure emirobiri yaitu y'Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso womogusi omokubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Nsoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Nsoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. magega ya televishoni Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662
chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboiga bangi nabanyika eligo kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yiramo barato asena bakoba kingo kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egie Nsoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigoba gontona Erieta Suarez ebagotebang'o yogose komwelio nero gose kabuya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kyao sigetegie Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta Nyasaye nigo ndakoretero murobiri kurkunga amegelio yebebelia murobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasaye abu Australia ko batukwegera lingana sobwagare nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bw'eleson seseni eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi obakubiyo neritwo Jito Mulgeria begeta sengia Nsoko TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwa bokere bya kwachakire kuyarigana nimero bya wiritko tawateba ngaritko lya rero etichikane likorwa nga TBT Thursday igonga Anosian Sore ninga kiende yo kwenyoria egatie bintu biria to kwenyoria se amagima gito manchito Mulgeria nande ni maitenga na mange agendete kwene kiwa kurwa chinsemo au no ena se chinga chitaboro kiwamba agendete kwenda skuru nenge ntoto gosabe enga kibine yega naboroki wabikase skuru buya enga kibine yega banyale babwikirani boigo amasoma abo asinchira yabene tumaite no nyina stipara enga kibine yego manchito Mulgeria ndo chino nyinya sae obeiromia ekiagira twarira boroki wabagwikase skuru buya igonga onye koro moroki wando nsia sore mambia bono na niko gotebinga bekomokia asama somago na ibno moiboli yenda gusiro morokia ili anyareka gwikirania amasomae andonsi ase agosoma boigonye koro morokia ziskuru togosabire mambia bono nyare ko gwikirana uyekiagara no ene mbura ni gase ni gotwara kinera sumo cyo Nairobi nige kanyegete byo mwanjito Mulgeria kagete no nyengusi ya kanyekire
igonga emirobire nemiere kurenderera ritiko rya na otibinga TBT Thursday na rito konyoria nga kurumage gaga igani kyo konyorega tiento bitwaga kolire musaise binto biri kwanya ariko gwetera sobaguma bwaho igonga na bogontebi ase namba itio studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoero nyariko gusangana itwe asomta na ito Facebook noto live nen Soko TV YouTube la noto live voigo Bune Soko TV gonga na bakogenda usanga ujumbe yago sorwa karaga sina be yitio studio tonyare togosuka mutwe mambia bono andonsi asole boigo na bakube koruwa karwago munabona ntaiti kora somiga tia bali batumire uchiruwa katia bagose ujumbe tiabo asina be yitio studio ndara soma bali basoire Nabigo mention togote banga ne mention ko bay mention barba soirase omorobere ito bwen Soko bwakire aigando chipatromea momanya goteba bwakire oyo momanyi na sporoe kuranya nchono lyao tebatigambo kya mashabiki onsi Soko TV buno musori bwege sujeri akerwo nabigondo chimogadishu chemani bwechi radio Enoch Mochere nabigo Boniface Momanyi Maslin Momanyi Faith Momanyi Kemto Momanyi nabigo Nancy Kerbo ambassador Vera Domolia Tai agoteba bwakire bana baske baso TBT Thursday. I remember when my grandfather when he was alive he was giving me milk with egesanda usekerangesa ekerangesa diano najua hizo vitu kweli bana baske baso ndo chingwa nywete amabere negesanda egesanda kero kininke mahite ekirangesa na kinta otarante bigusina na kigesanda igonchi ninginyorete sana nande tindi kweba lakini kero kitinge tumieti akinde ende na ncheni ndo chechi sokoro cyane chigetumia igonga bana baske baso na ncheri mbate tibitiana lakini ngo chine ko bateye igondo cyumusori wesu ate bano alime hiyo muroberi mbako moero ate baba mushabiki onsi obaganira itskoligiye mambi yabono nanda ate banga moswaime yo muroberi Soko bwakire boigo milioni mtarajiwa ate babwairire bwakire bya lakini yarate babwairire bya aganira ate babwakire bya milioni mtarajiwa mbona tokoboka musori bwe sote Soko bwakire watching live Corona Kuru City Salams Club boigo bana basi ate babanto mbesibya obokeno mbore ga kyamachi no nayo konya John kebati banto mbesibya oyu mbana baske basote bire maybe abasacha na batari wesibya lakini asaba nyaroka twesibye ndo amachi nande to yanywe abegondo che Chris Jenny out watching live kurwa leba abaiga babokena nagotegerera egestasin Soko TV Teresa Mura Lucas Nyegaka numurandia Javet kurwa suneka ateba komo mbaka omoira sande sana Chris Jenny batumia momanya oteba tuko pamoja Enoch Mochere na baigo ambassador Vera Domolia taya otebanga bwakire patromia momanyi bwakire momanyi na sporo ekuranya nchenori auteba mashabiki onsieri Soko TV boganeri tukoligia. Good morning Diana na Innocent Krandeni seke omusoribe sukoro na Kuru City Salams Club wekagachiwa soba auteba watching live auteba baigaba bokena gosoime Soko bwakire Saro Monyoni Ivu Mura bana baske baso Jeria Kirbo Joshua Mbiatirimba Jones Bundia Menya Mamake Ruth nabega patromeo momanyi Enoch Mochere mo Saint Innocent Kebande abarende Krandeni skarate bi mo Saint Innocent Kebande usirire mono arairana nande Felicia Satandi boigo na Lydia Nyaboke wansi barairana nande naraba Misiri teria kirbaote batibiti ko rwangombo manamba Byron Kingdom wikakanyemo mwakiage village nabayiboli bayongere na Mariana nabana babo Masdiga na Macdotak no mogako ebeni nabana babo bonsi autebanga na mashabiki onsi Soko TV naba radia batwale litskoligia nande basoime omorobiri Soko bwakire abigo iga de safara autebanga bwakire se kurwa bogesumi Enoch Mochere auteba TBT eroni bate TBT gaigo manchito morigera nando very very keen onta yugo tikwanza ngo atumye tegesanda kunywera amabere nerongoli nande ndo chisqueeze byakire akiri bone bichete birie ebisande binyene nabayigo ntubwate biriya binge bisanda lakini bire bye plastic nande bye melamen ndikona bogonte biboyigo onye gwage tumiete ndoche Enoch Mochere auteba TBT all days memories nigo my late babo minto batishe bakwambuka renge kongirongoli ekyore nigo abwat niga abwato bumanyumono amatukaya nonyare konyora
omonto obwate ko omwana ekero erongori ekero machito murigeria timaite go sayo ngwaitwe erongori asekero lakini nje ningairi nimaite nonye ni no moi lakini timaite go serero ntubwata abaibori bakwera kwanza abana Gen Z erongori agotokerio omwana mwiterani konga na matukali amaiga toko inyori eno kumachero tebirere erongori kero bana baskiwa sateba amen pastor sana siringara ringia kwa nyarago gotwa autebanga Mungu ni mwema gwitira somo pastor ito lameke omaribanera auteba bluetooth sine kwa barani bochi no ari me omoro autebanga following eno kumachero na auteba good morning watching live kwa sebani boda auteba kuganiria staba corona barobu emerimo customs Kenya na custom Tanzania imambiengia na ndatebanga takweba rigeriae Helen Mukera TBT Thursday enyororo na yando cia sorekero gukwania kwara kwani rigeria gubuna eno kumochere rigeriae Helen Mukera naye kara kwani rigeria gurero na bana bago gusino nyino moiriogo Charles Strong anera oteba mwalimu Charles Strong kurwa Nyamira County Kenya basement oteba well tuned in TBT Day na Weldon Yaore Sylvia Moral Lavi Kwambuka Jacqueline Kwambuka na Begorla Rafael Misuko bana baski wa sauti wakora Doha Qatar weekend soko neye moyo kadiana na Innocent no alimi umorobirio mbaka omoire Christopher Tandi morning watching live kora borangi Kenyambi no mongi no Elidia Kirbo abana Sheila Matiangi moranga Mikae mama mongi na tata moranga na baiga oteba mama mwabo in law mother in law Mary Mikae awasani na mashabiki once Piben Soko TV auteba karibu imeyomoro Piben Soko bwakire karibu ndani ya TBT na baigondo chaiga Lawrence Nyaboga I'm watching kurwa iteli ya hoteli ya Ubuga herogeba hoteli ya Buga Masimba Matimbo niko ndani ninasalimia mama yangu Joyce Saboke na mumromo abokoro kwanga Douglas Abuga nanko yae boy Mogere asante sana gati ya bali bagendete usangase enamba iti studio na bagaso mtanda ito Facebook na hote binoto live nen Soko TV morobe nen Soko bwakire gongo majito morigeria kenge yarigani tukogenda siringara lirabu na enabo kuna utuma ujumbe yago sorwa karwago na bagekerongo sangalinganeri nabo kunyara ko gotebinga ninki irigo kwanira tayibago ntebi etibiti yao inkwira na nyari kingo somorwa karwago se ujumbe yago igonga ntebi TBT yago asiri tukoria rero kwegura bande erongori bare kwera na kero bare kwegwa bande bagatumia egesanda igonga nabo konginyo nayenga ninki okonyera kurumega gaga useninki kirio miseti actually ikiagari bine bintu byo konyoranga byare gokorekana lakini boninga bitayo konetikanga agenda se ringana lirabuli tukoria rero manchito murigeria asochi kunyara gotebinga ninki rigo kwanera kaito mu director itolbekire gagu rigotebanga ekerokorusio monto muririri goso olitegerere byo manchito murigeria olitegerere nandorigwe ekeroko rusio monto moriri goso niga gakora buno mubisa korende omonto mongainiere niga korigia niga okoira buno musani inaringana lya buna ndiri gotebanga ekeroko rusio monto moriri goso ekero koraki korusio monto moriri goso niga gakora buno monto omubisa korendo monto mongaini ere niga okorora usiniga gokoira buna omusani machito morigeria timaitinga nkalinga kwa rusio monto rigoso mwagosa na mpaka boniga mutari gukwanira na barabe mo kolie mirimo mino mokora nerekasi na barabe ne kanisa ya mateago bantu malinga kwa rusia magoso na boiga na bogo totebi otebi boiga buna linga lili gukwanira nga ekero kurusio monto moriri goso niga okora buno mobisa kolindo monto mongaini era niga okora buna omusani timaitinga abantu bali abangaini buna bakali koira mwanjito murigeria abakunyara kugwaka esimi gosonyara gotabino ase ujumbe namba iti studio 07886663 078 marakabere 6 maraka5 na trinere namba yomoire nabakunyara kugusangana nchema byabono otebina lingane lidabu likunyara ligokwana naboigo asumtanda ito Facebook ko mtandao o YouTube machito murigeria bego namukogenda kubekekero eruaka rwago se kerengera lyo ase mtanda ito Facebook boigo tunyata goteba TBT Thursday ndo chikira Dennis ga goteba TBT Thursday ensoko na ya mobu na butambe kran Dennis
rero ntebitibiti yao kuri no manjito morigeria saguriye biro taiti nande turagenda asensemo ya maya turakumanye gati yari agendete kwene kiwa kurwase imyoro beito wika chia bisi chinene barayibeito torengaki bagendete kokora imirimo yabo. Good morning and Soko TV ni Colton Oto following live kura Nairobi. Asante sana nanda bia mona soko ira na Colton twakororerega gwa somoro biro turaino mutumukase taikaye mu manjito morigeria toira nonte ibuna ringararira buri go kwanera onte bitibiti togendere boigo gusanga. Soko TV uboroso bw'umugusi omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni gen Soko TV tochikumirana kera ritko ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche de anandemo imigeta seni yen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uligene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855
Kwa wale watu wa kuja mstatio, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Manjito murigeria wigita sengi Ensoko TV asentunde ya kabere nigo tugukwira sensemo ya maiya kurende na sentikara kwa ni murigeri nchumurigeri na kwa ni ngaitongo mochochi na yura ni linga itongo nugaya asemambia bona buna Diana ntebiri na kwaniria somo nene ngo gatebinga swasumurubiri Ensoko bwakiri nchenguru ku Innocent Onyango Nanjo manjito murigeria buna butamenye kuroka Diana ndemo kurenda sentunde ya kabere to goswa sensemo ya maiya tura kumanye gati yari agendete kwenekigwa utambeto gateba kurwase binyori beito to gochaka bene kurwase county ya Nyamira nigo bwoba bogendete kubwata insase kinyoro gya Nyakongo imiage sime bunge ya tutuma sabi county yo kubwatikana nege korwa ekemo asomo sacho yo mawe myake 44 hasamaria talasta Zakaria mache mumanyi abete gagotumia umwana munyaruka w'imyaka 5 asamayeta joy nyanchama ukara abasomo sacho yo abetega ku mutibongo mwana uyo na kumuita guika usiri bugima bwaye kolene abanyakinyoro bechinseme icho nigo bachete na kumurigia sibanyarete bakumunyora na kumuita guika gusiri bugima bwaye musacho yo nabo igo bakaba bagusaria ebintu byarenge mugondo nabego gusamba chinyomba cyayo manchito murigeria norobatura betero kwariganirwa no musakito Steven Nyarikembune turarunyera senchira yobwe Amagombo no borobo nene nigo boimoka ase kenyoro kya Nyakongo ase wodi ya gesima ebunge ya tutuma sabe me ya Nyamira mega yo mubere w'emyaka 5 bo moiseke cho inyanja mokara gotoka gakwirete ase nyomba yo mwamate ase korengana na birori bakweranga nigo mwana uyu atachere twense mega yo kobora korwali tukoria Jumapili hasato karero gakwirete nyomba bu Akio mwana nanyore akiyaya gaki onyo muntu yukwa umwana se inabwali gachanga chaka gukura ngaligie sirimbi kataye musibati onde mbugerie sirimbi gakindi yo mwana one gachaka gukure para gwita akia bantonganye ndige yo mwana one bantonganye ndige yo mwana one obiyaba no balinge bagacha bakaswachi bandorogoro bakanyora muntu tayo gabatebichi bandorogoro na magenda omuntu nale gukura akandora agatama akimora bwati kuchibandorogoro karabwati kucherutie ya mate abantu bagachaka kuchimate chaye ime kwenda bagatirimbo kaliyo kanje nonka sigikoliyo mwana mbere yatengo nyagutirimbo kalende ngo nyakukura nirenda abantu banyagucha ono nje timetingo soete nyombe yu yamenyire timetingo soete nyomba timetingo igolete nje mpari iga nalenge ngo nyagutirimbo kandi timetingo igolete ngaigo mwana na nyombale mwana na gaitire mwana na bekire rumi ya rogoro nje tingi gati nanye nange no mwana na ndaro mwana ngarara ye mwana na itire tikanga nduga igalende ngatamalende nganda baka polisi ngabatebia ya kyabeiro mwana na gaitire Ubatakana nekiriria ndeke nene kia bamenyi bahororo nigo bairegetambukire getindi na kumuita goika gukwa umukagerwa Sakari mumanyi w'emyaka 43 oyu mwana oyu itetua tokete nyomba mwaye goika gukwa bona mambi bwakia oyu toka musobetia ali gusoma ote no mwana oyu one Sakaria mumanyi onde keratoka nalieli bamwita tali muya Omukabarale tali muya omukabarale korengana na choice bosbori hoyo orengina umukagerwa hoyo oitwana abantu goika kwera niga kweranga embwa ya Sakari mumanyi terabankia na nigo konye asibira asechera asabwa tugetubwa ngoiga asebikore byogotokera abana nse nabwatetwe nabwatu muswati oyi bakagosa nakagenda keragenda umwana ati abana atigeto oyo makarwara ngo kumubori umwana winkia muna ya neligumba kera irutunya gitari bagateba na yaya umwana yo yakorekana no muyabetire mwana uri akabera nyagitari
agacha akabwatwa agakora eseri omwaka agacha akagambibwa akasibwa emyaka 3 agakora egesibaga eng'ana na ng'ina Esther Okara nigo akwerera obororo konyora beteire korigia omwana oyo korwasirete rituko ria Jumapili mwana nega burite kuruga igarituko ria Jumapili maragoba saa 1 rindi saa 12 saa 1 leo mwana naburite kurwa achete kwa isuguma mwana no alenge iga mwangina kuruga no alenge chengatira lio kangaruga mwana kyale mwangina kuruki bakurara ali moga iga rindi ninya kurigio mwana yaya nigo botuki bw'abanyanyimbo n'obonyabio botindi konyora bwakorerwo ase ensemo chietana ine mbarabare erio koria omwana oyo ase korende atoka rero ngagenda ngaripoti igoro ngaripoti Monday kera naripoti Monday abasigari bagacha maragoba abasigari 3 bagacha bagakora investigation yao bagakora bakagenda rituke ribukaira ngataiya abantu gaki ngonye sitorigia omwana gaki nande bwairire rero bantu mbaiyo ase ensemo y'abamenyi nigo bagikire gekore kigabo kong'u ase batebire ng'anire buya abakagirwa muna abayiga bairerwe getambo kire getindi Steven Nyarike Mbonde Ensoko TV Nyakongo Gesima Kitutu Masawe county ya Nyamira Manjito murigiria nigento kyo goichania sana Innocent na kumanyanga omuntu nakore kore bunikyo na ndegento kyo goichania nga akabaga kumuita wika gusiri buguma bwaye omwana mugano gwo goichania sana se mukagirwo yo buna gotebe kanonyaga korete boigo nigenteke sana nande baite bantu bagesimana bantu amanyekanite gukora ibintu biya kenegenteke semambia bono nandege kogechia ane mono tokurwe ngora gochia se ya mateyu ya siriti umwana obo nabo igo uyunere okorete gekore kitakorete bube yamini takorete biya yakorera bono gerire kenyoro ikigima kiachakire kwa bage kurigereri wunga nkiki kiabete se kenyoro ne amati achakire bono kurigereri Kureno manjito murigiria tugosuka mutwe omubere bwa musacha yo masiri ta Steven Muse muyiti ya bw'imyaka 44 kurwa sensemo ya Mwingi county ya Kitui hoyo konyogo kole mirimo yo kubeka kitairi kurwa so mwaka w'ekiri bubere na kyanda umanyete nyumba yo kombo ya sensemo yegesa mwa musioma ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu chache South county ya Kisii niko mwambia yeri tukolegoro abeteka gutoka gasiti obuguma bwa ya sinsemecho asiabeteriti abanyanyimbo nabigo monyere bw'inyombeyo wekerana asinsemecho kolende bakaba bakobogoli omubero yo ikasi kendu ya KTRH ase amate yagendete kurigerwa nabigo kwenekya guseko koro bunenge nakomanyangi kireto goko kwaye Mayenda manene nigabwata inse asensemo yigesa ibunga Kitutu chache South county ya Kisii mambiri sikuria rero maiga yo mubero umusacha yo masiri ta Steven Msemnyithya w'imyaka 44 uyukura sinsemo cha Mwingi county ya Kitui ayo menyata sensemeyo atoka gakwerete ase nyumba yo gukondisia sensemeyo korengana na bwa abanyagosira Javet Mthanja nigo akorera na Steven Oberime ye county ya Kisii kuri mwaka w'ekirubere na kenda na baire bakoremeramo nere korenda se kakomorigia tamonyorete kuri litikuria Jumapili. Kama last year nilikuwa huku nilikuwa nafanya kazi huko kunaitwa Menyengwa na nilifanya kazi na yeye. So ni ndugu yangu wa karibu sababu babake na babangu ni mandugu. So ni my real cousin. Na tulikuwa tunajaribu kumpeleka nyumbani, alikuwa anakataa. Alikuwa mgonjwa kwa muda. Lakini sasa kwa muda wa kama miezi 2-3 hivi sijamuona kwa sababu mimi nakaa Nairobi, sikai hapa Kisii. Ukwanekere ikyo nigo kirori abo bairere buna Steven nabwatu muchando bo korra natabwate bantu egento andake kirete atari kunywa mariogo wiko gosiria kwayo bogima. Steve alikuwa anakoa sana, alikuwa na shida ya kukoa. Unakisikia na ile kikozi alikuwa nayo ilikuwa ya hali ya juu sana. Ni kama hii kifua tunaita asthma. Kwa saa nyingine alikuwa anakoa mpaka anajikunja, unaona huyu mtu ni mgonjwa. Reality ni mgonjwa.
na saa ingine hata kutembea kwake kulikuwa na shida. Hakuwa na mke, hakuwa na familia yote, so hata ugonjwa wake ni kama imechangia sana, sababu hakuwa na mtu wa kumsaidia ndio apone haraka. Hata kukunywa mandawa saa ingine ilikuwa na shida kwake, sababu anaweza kwanza kukula ndio akunywe hizo mandawa. Steve ni jirani yane. Steve tabere amanere. Nigabwatu burwire bwa gokorora. Ale gokorora sana. Nabatu ali gucha ngaki nyinga ali gucha uisiekera nyumba. Analete gucha karure gasi gakora trasho. Gale gucha munago swaiga usieke chabia igoro ni yainsi. Oswa nyumba ini tabia yana letekera anyura marwa gucha oswa nyumba. Tayana litiko soka sana. Igora mororo kugenda yacha nando irana. Chinga kinyingi na chicho. Nigegotebekana nyagusira nigaberega gukora imirimo yo kubeka tiles na nigaberega komenya senyombe yo gukondisa na nigo arekanete asayo egekagechu ikibere chetiro guikaritiko rero ekero rimsuri beriaka abamate wika wake kurate. So asubuhi ndio napigwa simu na mmoja wa nduka hizo anaitwa Masika, ametoka pande za Makueni, ananiambia kuna mzee amepigwa simu akaambiwa Steve amepatikana kwa nyumba. Kwa nyumba yake kumepatikana mtu, yaani kuna nuka. So tukimbia tukaconfirm kama ni yeye. Ndio tumefika hapa tukakuta kweli ni nyumba yake ndio inatoa hiyo harufu. Ona mpaka muna yekiritiga abantu aberete nyumba matuka abantu batamanyiti, lakini ndutumate ngakariga gasi. Ona murapa ona igejirani yaye bona basinye inamo nere mono chingi chiajete komoketa niri musu mpaka bona batukubura ningaki nkibono yanyari kana rero chingi chikale mono iga niri musu ochurangerio manyene eproti bagenda baigori tisha banyora mayene gakorete kigasirete. Nonya nabo nigo baichanire okwirindoria kwa banyanyimbo kuromambia kuyurusia mubiro yo asayo asiabeteria monyana kucha koboye na kuyira mubiro yo ikasengendo yenyagitari ya Kisii Teaching and Referral. Ono che twaberere kurumambi twaganyire chigari egari morusi igaiga baakire jisimba ko monyana ajire gusubuka bieka ogente kuboine gari yabo nigero gukumya konene tole Kisii County, lakini tutabwatio bokonyi roche twa bono gonkumetinga serikali kietu bwate etabwatio bokonyi gucha story roche nyono barangirwe genteke ngago samaru kanga machite kale wikiraiga twakumire sana. Ripotiria Ensoko TV kuroigegesa ime county ya Kisii Chepethwel Machin. Wachubuli inomulikito Bethwel Machini kurwa asenseme yoye county ya Kisii. Dayano roche nande na makweli obotutuka naro. Lakini roche gento bagoteba ngagabulire gikayechi kibere. Toigende tengi amate aneche toke. Mate kitu inero na tambake. Na tambe. Kurwa se county ya Kisii kulende serikali ineremero yaye yokoranga nonye nulio siriri bogi makara sa tamba bantu basobo ngomanyi gole kila tokogenda busyo mwanchu muri totikalita se county ya Kisii ya serikali ya county eyu nigo yabwa tukire chitinga gochyo kole machibara gochia se chinsemo chijibunge elia yabo basina boigo mwanchu muri yabo machoge barabu anamono nigo uchakiwa kumurobelio yubo kubwatoka chitinge chichi kole machibara onyara koba gogotenerwa no yoromo konyi bu mugamba bwe county ya Kisii lijo bebo nabo sabande korwa ase county mwanchu muri lini go bateba mirobelio korosia chibara se county echo nigo abichinse meche bunge chire ase county ya Kisii nigo chakiwe elio magendero gwikiraniro tiatonyororo botioru asenchira gwikiraniro Una njira yemo yokuruto tobokoreri gochia asaba nanchi ananakigima asokorosherwa chipara elio kororobia obasombi bono nigensemo yabamenye kurwa ase kenyero kiri tembu ime yabo chibarabu ensemo yabunge ya machoka barabu ya county ya Kisii basokire na gwakabunambu yamono gochia ase serikali ya county asemeroberi yo emiyam asa maria tengo kwetu ndita kaneli tembu wa chibarabu itukuria retoro no mogoko mona sengenjorero twachire kuri sibo mo deputy governor ito achiguriye mara muyete utipara cha machoge wa chibarabu ombaba yana torega gasebire biko ya mara biriga wana tebeta rentega Kisii lero biko ye mara itabi mugako nito ngambia mono asengenje biraka tebi kwanya ko bapareta byanya ko biko termere para ya boji
rere ne tilete masari ko tira ga ari ongeti mate para yare mirubuya nande muya mono biachire korigio mara muga iga twajire korigire likoba kilo lingo mara mole miru otije para chito twajande kama tukama tambe se para mne guruga iga yagenda chimiskambi ije maiga ya serikali ya kaunti ya Kisii kugura nabaga kwi watuka chitinga cyo kurima kibara kiase ensemo ya bunge ya babasi amuna mu machoga barabu ile kurima na koroise kibara ase chinseme cyo amangana agendera tabuya simbara cyo torente ile bira gitabi kurima igati para yachagira kurima mora museita twaira ne iringambi ya mono bono bara chabe ile buyaga muchanga ngo yore abana mabere school atakone kipasa ya school abana di university abu atoko saba nenya samo bwatesi munaga ndrete igira gita igitu abirorire kamono kera sturaka ngo egasingia agende bako kwana nabararia nigo abamenya bwo batebire muna amagendero ao naganire achinsemo ao che county ya Kisii na ikyo ndegetambukire kiya yoko ya enekia simba egasia endoje yareka ningia kira gite kwenye tukuigwa bandi kwenye kubirora kemono kera tukura mwana metumbu ya mono sana asenge ndo tokari gasiria tebeti ase ground kiae ane tugandi gasi kaba nambu ya mono nande genderera 2027 yetoro na yamo Ibaranto dijeru tanyale pato kira ane ya mono ngwata jipasa ya bana bane school basame ya mono bana bane kunyara mabera banya pikipiki mwati meremo bakwira mabera school kwanyu mugabane Elijah Obebo nababisa bande kurwase county ya Kisii niko banyara gotarira ase chiwadi ao bobasi mu machoge amuna South Mugirango ile kurigireria bunemerimo yo egenderete abo asasingirira buna serikali ya county ya Kisii nirene gangenene yoko balentera bamenyi be county yo abakorari obuyasi chi sector ao Moro moju mwende kurwararo okendo beke magenti ward na indo konye kitako grabe tetani yabo yakiro chipa Kwere ngambi yamone kya twa ikirega twanyongo mora mona boro no yelo no roro no ya na bora betu isana ngusi go to do irinde pareros lakini anene twara ko abantu ba minto ba rogongorunga mugabana Paul Simbara ti ire dia gete na chiparanchi gwenere na araga mwaro abantu babo kiboro kera chiparanko bajire chikonya abantu baito ase bimeri byabo ase ukutara kwabo nase ukunyara kobera singo aba wese baragende bakora ibesara bakore barika kende ko turubure rwakire para yabengiya abantu tonyara konyora mu bororo kero bakora igasi yabo na bakora yaba gwende bakora sikinga tubu bwabo ono toto bambuya mono abantu bamendo chipanjiro sibwe nende chigwenere mura mugabana liteira mwaro lirebira kitego bire binge nembura yatokei yake mbura yatungusire magega yabire nyingi akiturne kene ngano yabire nyingi kazi itafanyika na mbele itakuwa sawa nabono nigo irabe buya akero chipara chirache koroisigwa nakweneke buna ngoba chire buya elinde kororo byo basombi ingo reporter ya Soko TV ereteriane Wycliffe Orenge Manjito murigeria tokwira na se county ya Nyamira maiga ya Keva Nyamboga bwe myaka 22 gukwa maiga yokugwa kurwa somo tiguro oyore ali ngekwarolia nige familia yae kurwa se kinyorogia kurwa se ward ya Busamaro ibunge ya West Mugirango ime county Nyamira yasabire koruswa yasinyirwe korusyo mobero ya Senkendo asabire abarayibo gwancho kuyabanyare ba Weso kiana gokonye ya Mateyo eri banyare bakomoenia omwanobo asa marieta ne onkoro kudorika moige kangwana aiga senke no muswati ominto omwana yo niga korokwa Keva wanu mwana yo niga renge gokorega asia ari nyamusi akarabero ore muteta linge agacha akarwara wone kerarwara agaicha iga sobache kuweniwa wona agacha akaenda nyegitari makairo riria enda nyegitari makairo bono akababuna nkubwena ari yake umuntu oyo magaicha akamurusia igabuna ngainchu ochikonjwera riomote mwana uyi akarwa ara mubiro oyo torenge murungi akagenda agachikomuchwera riomote ekarachi komuchwera riomote riria weri riomote egesago gegatigara so mutonde iguru wone egesage keriria ndete gasiaya na ria kemwage to mutuguru kare kiamwa ko mutuguru akabwata akagunse abamwe abo bagacha bakarangirwa akairu nyagetari kebirigo riria iru nyagetari kebirigo akarusigo immediately nende litukerio akairu nyagetari Nyamira
Nalitua igita au Nyamira tukanyora igome takirite kiri lakini abekire ki machine cia Nyagetari. Ono mwana oyo akaba Nyamira ago bakarabona tigaba mwake transfer ku Kibosongo. Agaika Bosongo akaberora matuko makego mwana uri akarara. Wonekero mwana oyo arara tugukikoborire ndi piri bakagenda oro Saturday bachikomoreta Nyamira gose bamorete ibara bakanyora ipiri igere igoro siringi 350. Ninche na abaire na muromi to bakenga kiasirete. Ekera agwere kwere yuna agete simi monyene uyibare ngo guchwereri ngamubori ngakiare aganda yambe yaro sabire mix ngora oragerire ne piri yo kanta itenga kane toirane. Ngabwatanga jaga gosibichianga inche kingo sibichianga na tumukira kaiga kama konga kire simi ga kimuta gocha tororo gose ne Nyagetari to kumochenchi nalinda ati mama karuka gaiga ngamubeke pigipigi na kombote pigipigi ngamulini ngamwira baka kebiri gago nje buna narara ire getanda ngachaka kukura mama naliante betingaki takolera ngamuta yayo mwana mtota iyo takolera ngamuta iyo mwana mtota ona ngachaka to yumusajo nkiga kingwango ntaikuru mapema toro gose ntokonyo mwana omi mugeni tokonye oyo minto chanwa tokonye kake asogwanja kwaino ncherendete yo tobwate ono mochiore insepi yo nyomba te iyo nyomba babwate mobigererie muri abasikorera amariga yona sibakorara murigererie muri abasikorera amariga uno mongina tabwati kenyo akarangete akwe bisine gechunchugo akigo twasaba sogwanja kwaino mobakonye igo twarira gocha simoni ncherendete tane gonko kubosuboria peri incho mohamate tobebekaina kakikozwa mwana oyo asirete nyone ni sugurie gokora nyone ni chaete iyo nyonye ne pense ni kubekere rwendagera gakini nchembo goreti ko mwana nkabarente akabesi ni kubami to tuachire korera tuachire kwesange toge ne chikondo togokora ntobuga tikende togokora ne chikondo tomenyete aki umuchi oyo murigererio mugaka bwengeye aki gomokorera tochikobora gaki chanua taimo karera kini nwa bana banyasaye mogo konya bari bachandegete baborirwe kibagoko akitobente umwana ke batoe ni tonyore ribagaria kogenda Murigereri togotigana roboti rukurwa ase county ya Nyamira niko tokwanda busia saba nyakirogo kurwa ase Chief Factory echuchire asobo mo hwikiombe kimanyekanite buna Chai Network batwalete taro ya matuka 3 gose bagendete taro ya matuka 3 ime county ya Kisii aswatalete Chief Factory cheitumbe nelia Nyamache echo bagoteba ng'anigo chikoro kwa ba member bekiombe elio banyarako baba kurigereria ng'aba twalire bikaro byo kurigereria imerobiri yo kwane kibuna bali bagusimeke kebeligie chae konyora bale bonus yengiya nabo igonko nyarako bale bakonyore enchira yo gukora buli mitiga tonyora robotiuru asenchira yo wikira. We know very well kuna shinda mingi katika hii sector especially wakati ambao kuna shinda ya hata ya bei, kuna shinda ya soko sababu ya ile mambo inafanyika huko Middle East. Kwa jumla kuongea tu mambo ambayo inatuhusu kama wakulima wa majani chai. So tumemaliza hiyo shughuli leo na maybe tunaimiza pia wasi the factories especially in Kisii. Sababu in Kisii factory moja peke yake ndio iko Fair Trade certified ambayo ni Nyamache Itumbi. So tunaimiza pia factories zingine zote waweze kujoin hii network kupitia certification ya Fair Trade, ndio tuweze kupatia hii network nguvu ambayo inafaa, ndio wakulima waweze kuwa na a voice. Sababu lengo kubwa ya hii network ni kuwa the voice of the farmer wa majani chai. Hapo ya mwaka uliopita Rukurio ndio ilipa chai vizuri sana Kenya mzima. Na niwaambie wenzangu hakuna siri kubwa ya kulipa majani chai ama kulipa wakulima vizuri. Ni kukaa chini na wakulima mnakubaliana. Tulete quality chai na kama ni fertilizer imekuja iwekwe kulingana na vile wataalamu wanasema. Quality ya chai ile mnaleta kwa factory. Matawi 2 na shindano. Tunakuwa strict na hiyo 2 matawi 2 na shindano. Alafu ya pili pia ni kumanage costs ya factory. Lakini niseme bahati tu Embu tuko nayo ni kuwa hatuna private factories. Kwa hivyo hakuna mashindano ya KTDA factory ama factory yetu na wale watu wa private. Kwa sababu hapa nimetembea nikaona watu wa private wanachuna tu chai hata matawi 5 hata matawi 4
So huku Embu hakuna private factories, na kwa hivyo ile mambo tunaongea na wakulima wetu wa KTDA wanafanya hivyo. So hiyo maneno mbili, kuchunga chai kwa shamba, cost na quality. Chai Network ni kikundi ambayo it's formed na factories za majani chai ambao wako na certification ya Fairtrade Africa. Tuko kama around 26 factories in Kenya. Inajumuisha factories zote Kenya mzima zile ambao ziko na certification ya Fairtrade. So siku ya leo, jana na leo na kesho tumekuwa hapa Kisii kwa mkutano wa Fairtrade Africa, amene wa Chai Network, ambao mimi ndio mwenyekiti na mdogo wangu hapa wana Daktari Kenyoru. Huko mahali mnasema kila wakati Kisii hapa ati kwa nini wanalipa bei juu na sisi tunalipa ndogo. Sasa leo wametoa siri na mmesikia nyinyi wenyewe. Kama sisi hatukai pamoja na wakulima na directors na management, hatuwezi pata quality, na quality inapatikana kutoka shamba, si huku factory uende kutafuta. Kama ukipeleka garbage in garbage out, hiyo ndio inafanyika. Kwa sisi factory zetu za Embu 3 tunafanya kazi tukiwa kitu kimoja. Wakati kuna mambo tunajadiliana, tunaketi kama board of directors wa the 3 factories, tunaongea mambo yetu, tukimaliza tunakaa chini tunaongea na wakulima. Nimesikia ukiuliza juu ya quality, kwanza ni lazima muende kwa wakulima wafundishwe ile matawi mabili na sindano, ndio wakipata hiyo mwishowe mtapata quality. Lingine ni kutoa hiyo manjani kwa samba wakati unatakikana, kwa sababu mkiweka mpaka jioni hamtapata ile quality. Manjani yanatakikana saa 5 hiyo umefika kwa factory, baada ya saa 5 hiyo ingine raundi ya pili hiyo saa 10 saa 11 imefika factory, ndio muweze kuchaka hiyo manjani kwa ile Manjito murigeria tugosuka mutwe nigo murai wense William Ruto hariganitia barai bechingongo kurwa county ya Kirinyaga me nyumba y'uburai wense aiga sumuchi o Nairobi kokwana kurwa sense meyo Ruto niga kira bamenyi ba Kirinyaga mukoboko na bigo kubakira ngambia mono asoko moye kura chinga kyalenge kuligie kirogo ky'uburai wense asatebete buna nigo anyorete chukura chinyinge kurwa chinse mecho cha Kirinyaga turanyore nkwana yomraibense. Wacha nirudie mambo nimesema mbeleni. Watu wa Kirinyaga, mimi nasimama mbele yenu kusema asanteni sana kwa kura zenu. Asanteni sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. I don't take it for granted. Hiyo sio nafasi ya kawaida, sio nafasi rahisi. Mimi nasema kwenu asanteni sana. Na kwa sababu nilikuja Kirinyaga, nikawatembelea, tukaongea na tukakubaliana ya kwamba tutatembea safari ya kutafuta uongozi wa Kenya pamoja na nyinyi. Na hiyo nafasi mkanipatia, na mkanipatia maagizo, si ndio? Muliniambia kuna kazi lazima ifanyike. Na mimi nataka, kwa sababu mimi ni mfanyikazi wenu kwa kura zenu, nataka niwapatie na kidogo ile kazi tulikubaliana na nyinyi mahali hiyo kazi imefika. Si ndio? Si mulinipatia kazi? Muliniambia mambo karibu 5. Ya kwanza, muliniambia mambo ya uchumi. Mkaniambia nipange uchumi. Nyinyi mnaelewa. Wakati huo 2022 uchumi ya Kenya ilikuwa mahali pagumu sana. Tulikuwa na COVID, tukawa na mambo ingine, uchumi ikakwama, bei ya unga ikapanda, tukawa na matatizo. Mkaniambia nirekebishe uchumi. Mimi nataka niwaeleze. Siku hiyo kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. Siku hiyo dola ilikuwa imesonga imefika karibu 160 shillings to the dollar. Siku hiyo exchange rate
na interest rate ilikuwa imepanda. Ilikuwa imesemekana wakati nimeingia ofisi ya kwamba Kenya ni kati ya nchi 6 ambayo itashindwa kulipa madeni. Uyu muraiwense litukuligorekera gukwana kiraumiranite n'abarai n'abamenyi bakurwa chinsemo chi county ya Kirinyaga nemono gaba umirete so bumenyo bwa West State House kwigure buna gukwana nande tokagenda busyo mokonyi bumuraiwense Professor Kithure Kindiki nere nigara itumusangirikano waba uncholiye bw'iki sector chi abanyene aiga asumucho Nairobi ikarekyo gientunde ya 22 nigo kialenge gyo gukwanira ke kokorekana kiro mwaka na nigo kiale ko bagekoligira linga ke sector yo egendete gokoli mwanchu muligili tetureigunga ninki umukonyi bumuraiwense nera kwante litukuligo. Nairobi is the vibrant heart of Africa's financial and technological transformation, a city which is distinguished by its dynamic fintech landscape, robust capital markets, and thriving innovation ecosystem that continues to shape the future of Africa's digital economy. As the government of Kenya, we recognize private equity and venture capital as critical drivers of structural transformation, accelerated industrialization, and sustained long-term productivity growth. Accordingly, the government of Kenya views this conference as a strategic platform for aligning private capital with Africa's development priorities and the evolving global investment architecture. This convening reflects strong and sustained collaboration, and I commend AVCA for its 25-year legacy as a leading champion of private investment across Africa. Your role in educating, connecting, and convening global allocators has been instrumental in shaping and expanding the continent's private sector ecosystem. I also recognize the Nairobi International Financial Center Authority for its strategic leadership in positioning Nairobi as a premier regional financial hub, as well as the East Africa Venture Capital Association for ensuring that domestic and regional capital remains firmly integrated into the global investment conversation. The theme, your theme, Break the Mold, Reshaping the Future of African Private Capital, reflects the current Kenyan and African reality across the continent. We are actively rethinking on how we finance development beyond traditional reliance on public debt towards the mobilization of private capital to drive sustainable and inclusive growth. Mwachimuligili wikirabo twikiro mwali bwa mayese mambia bono Diana na mono twigule tugukwanire bingo makweli ali alenge obotutukana kurwa city county chito chia Kisi na Nyamira nabo igo rigwetenga ikyumbikirie gurunga Chai network nakero kikiachira sobwamo helikoranga abali minkonyora bale omoeso kagirete gentongire na igwoyo matebanga twararire Cecilia berete no kubwatira negati aba director balimi nabo igo stakeholders responsible be Chai nyingene tengi kingi chikoba kyagokoleka omoeso Mwesongo chule. Ogo chomentera incho na enyori. Okay. Kare no manchito mwigeria ndara mission bali basoire asomoro birio ndoche mama Kerut. Good morning Diana na Innocent kurwa mabiria wakire biyano ndemi morobiria nsoko bwakire baka omwerio Edum Sasia Nyamachi Wilson kurwa bobasi Nyamachi Nyabitendi Kondani Erimwachi Alivio agotebano ali miyomorobirio Bluetooth Edwin Makoli incoming MCA Autebanga Makoli Ramba Bonyamatuta Ward Tiondin Eva Morago tebakira ndeni seke omusorwe so pamoja no ali miyomorobirio Auteba bwakira iga amabuko Jessica Mora ensoko bwakire kurega pipeline watching Eric Nyangau Autebanga watching Coltonoto Good morning ensoko TV nere Coltonoto Autebanga bwakire ensoko neyemo unabutambe Holinde Innocent ritkuliare ronate gunga imanyige sanda ninki na Barnabas na Barnabas gesanda nkelia kiale watu ekalabash itanga ntengo bekera boigo
ntubwa tumanyete lagi kurukwanga ekerangesa okay igisanda giali gutumika kunywerera ngoli batukaria kale mangana cha itare rero ngoli yoka kusibaka mabere naro ya marurano abagusintua yanje temangana cha itare ngo cha ya chiko cha matukabire iga kulenderera nerichiri chichikoni chia bantu nyeteyo bantu mbalikonyi ero ngoli yo bali gose chibando osero ngoli endeyons itangani ya chakirete ye chibando amini ye yoboli igacha koletu ye chibanda kera baire talende tukaibeka nere kibuyu tukanyora ngoyire kero lende kero mana bana bakairwe kera bagukina ende mungina akababwatire iga obabekira guchimundu bana koragira onde nali ale gotokeri chobolie mongina wa science mbali ndete evidence ya mo ya boro bambi mwa chomuligi with Diana tete kuirania miakeria mekekera kinete abakina ba squeeze bagutara neli gonki mba ucha komanya magana nande bachenjiri gochimba kali gonki ntongira bakali gutara nakyo aigane Soko TV mwa chomuligi tondo mutima gotokwira na toso sense mwa chigazeti Soko TV uboroso bw'umugusi. Obutini n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde olenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindu ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha onye kubwateri borio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo
kwanyoribaga ligi yaliokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liokuraria asegete senieke asoriguri lyakibusani torikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Ponta kapita ngote babu na buja mane sunu kwenye kuruncha kati kotera na reke buna kamono nda mateke ndoko kora lakini kugena kuno kugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuni na mani kironji kochi makuta mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu kora mutu ni tureka mutu yo jeko kuna come to flani na onde me ya Ensoko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo egoika chingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonsi nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Ensoko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi. Wanchumuligili nande tuiranire semambia bono tutete kogenda sentunde ya kabere enensa ya kabere Diana. Are you ready? Very ready, always ready. Always ready. Aki ogendrete abantu gakibaga teigurugusi. Gusi Innocenti. Najitegirie mbure gutwa. Agere bandetio kwa ni Innocent Onyango. Na ndo tuboreri Onyango. Butamegera ngo enda Onyango ngote wanche ngutebe Onyango yo ni. Yagoro bugusi ritukulega lembura yatwete sana. Unfortunately na inchene gweta masunya. Na atagete komisi egarero rekananga nembura yansiekerera. Pole. Lakini rikubali kambera bobe sana. Chibara chitu chiabetu muchanda sana. Abana mbono ni gwetirio giria go besi eritera chira kini mbieri. Nairobi yeye mbure tuboli gachi ki ibere. I think yakoba submerged. Chi kibere. Ino sandro ne ikea moyo kano chikas. Ere submerged. Yakoba submerged mbure nyingi sana. Nairobi nenkong sana. Tate kuligeria mwancho muligeria yale sechi gazeti yasema biabono. Nande nkagiretenga enkwane nechikogera tukwana mangana mange kera chikire chinsa ibere kera tuchikwigole simigo chase studio anda mono tuguchakira kuligera lichigazeti chitungi chigokwanera sokobogo kwanego mbwate gazeti ya The Standard yasemambi yabono nabo igo nabo ligeretie e back page chibicha chingi ya mupira no akwa o Champions League kero montago togi noro gukwaneruga iga ase gazeti ya The Standard yasemambi yabono kurende ntagete ngeda yana neralibaga koro kingazeti kyabwate semambi yabono na ncho manjito murigeria soko bukwane mbwate gazeti ya The Nation na igaro chumugano monene ni gubwata barai batatu bakoruko muske tuchakire uyu muinogari nere Mwai Kibaki Uhuru Muigai Kenyatta na baigo omurayo boniga Ruto nichiko gotebinga ninki bagokwanira kurinda Simoni gatikana Innocent Libaga araitira chigazeti Mwachumuligeria kera kwigure dana gukwanire gurukurero ngani kakitoko unpack togosoka chinamba na koro kingaki economy yense ya Kenya gendete gukorigo so ujumi ase gazeti ya The Daily Nation wataba slow growth ogokina kore wekerengo gense igaiga tugukwanira uchumi yabarai batatu na ubabikirwa ase kerenga korigereri wo murayi mutangani Dr. William Ruto yorobisi oyo rweta bisi oyo kabero murayi wense muske Uhuru Kenyatta na boigo mwelio nyagosira na ndo yo kabere rero murayi wense mugaka Mwai Kibaki
ngorigereri bare chingaki chiabo kera bare kwa bakora serikali gakiugo kina kure Diana Nguchara kwa bagotebia ase gazeti ya The Daily Nation Standard nere bwata magane kamina yunere go kwanira igoro yogo kina wa economy ngoro kire indicators bagoteba nga chinamba njiri kurwa obuli mubonde bwonsi nigo chikoro kya kilike bwenerete na asibabegete ebicha yumuraibwense Dr. William Ruto gazeti ya Taifa Leo bagoteba Ruto ajikokota nero nigo kwanira igoro ya sekta ya uchumi asemambia bono mwancho muligereri na namono akira babegeta maiso na kuligereri ngaki uchumi yense ya Kenya egendete ko bake go kolito kogenda ase gazeti ya The Star ero gebugolite oteba economy creates 822,100 new jobs despite slow down babatebanga inse burai bwo murai bwense Dr. William Ruto nonye uchumi yense ya Kenya gego kina aso kwali ngora nigo anyare ko baga ko birosia mabaga yemeremo gochia asaba Kenya aitaniti chiri uchimi isano isato 22 emia yemo yuna baga yabantu babere bakonyora emiremo nonyenekera uchumi yense ya Kenya egendete ko bage kwenda ngora gazeti ya The People Daily nero nige bugolitie headline go kwanera igoro economy slips again as agriculture dips mwanchumuli bate aba economy nigo uchumi yense ya Kenya nigo yarorekanie kona kogenda inse nonya nabo igekera bagukwanange sector y'oburimi yari kurukwe backbone gose uti wa mugongo yense ya Kenya bagatebanga nigo bwiranire inse Business Daily nige gukwana real wages grow first time in 6 years mwanchumuli bate abanga engeli bono aselitanga nikebisese miaka 5 no yomo nigo bono yarorekani ko bagego kina nagaiga babigete chibicha cha abankwana bandega nabo somera na mono nyal ko bago komanyanga ningi keroro tigatwira ne Diana to chake ko batokurigereria amangana kurunga the economy topics lero da chibabigete chi headline chiregaiga teten ko ali bagora chaka ladies first sawa manjito murigiria se gazeti ya The Nation no yomto Innocent agotebirio muganoro ni gotebigoro ya slow growth yoko kina asebirongo byense aigani bago kwanira igoro yomorai tawatebanga the second president of Kenya Mwai Kibaki the third ega bago chakana Mwai Kibaki bagotebanga niga kineti uchumi yense ya Kenya arakabere higare ko yedabo haigo manjito murigeria barigete Mwai Kibaki kuna koletia sensemo ya ujumi yangire korumono asensemo ya uchumi manjito murigeria haigamba bigete boigo omuske Uhuru Muigai Kenyatta kuna koletia sensemo ya uchumi na boigo muraibense ya Kenya wikira boniga kurene guchakana Mwai Kibaki aigani go bagotebanga asumwako 2003 nigo uchumi yense ya Kenya yarenge asibirengo bya 2.9% akayekinya wikaso mwako 2004 egaikase ibirengo bya 5.1% umwako 2005 akabikini agubona togotebanga ekaba doubled gochakera semya ke yetato yonse bagukwanira sabara yabu bagotebanga growth rate nigo yarenge 5.8 yakayebwatira gwo muske Uhuru Muigai Kenyatta asomwako 2013 akachaka na 5.9 mwako 2014 5.4 mwako 2015 akayekinia uchumi yense ya Kenya wekase birengo bya 5.7 umuske William Samoei Ruto so mwako 2023 nere agakini uchumi yayo mwanjito murigiria tokomanywa kurwase birengo biria no yatigate 5.7 aso mwaka 2023 yarenge 5.7 aso muske Uhuru Muigai Kenyatta itigete mwaka 2024 enairo no yarenge 4.7 aso mwaka 2026 mwaka tore mwanchito mo 2025 yani egasuka guika 4.6 toro chinganige kogenda uskanse nabaigo kekiombe kirigia betege okoro bonengi gekoro kwanga Kenya National Bureau of Statistics kegotebanga uchumi yense ya Kenya wikiboniga nige birengo byagenderete gusukancho mwanchito murigeria asibago kwanira kuri mwaka 2005 2003 wikaso mwaka oyo tere bagotebanga uchumi yense ya Kenya wetira se okonyora kwa igoro kwa muske William Samoei Ruto bono nigo uchumi yense ya Kenya yasukirense na kwerezide buna bago kwanira mwanchito murigeria igoro yegati ya emyaka eri omuske William Samoei Ruto akolire mirimo yaye aigani go bago kwanira igoro ya uchumi yense ya Kenya bagotebanga aso mwaka oyo 2026 buna babete bakubwatuka robot yurwo
nginyori to mulai bense ya Kenya kagoteba ngaboni gento baguchikurigeria ne ekadisco nero baguchikurigeria barorenga ngaki banyale bagokora emirimo yabo manchito murigeria korende gaiga bakwanete ukebati ne scorecard nereyo bagoteba gaiga bakwanirete na uchumi ensi ya Kenya ere guchakira ekero oburoire bwa COVID-19 bwanyadite bogoso ensi ya Kenya ase bagoteba na uchumi ensi ya Kenya yachagite gusira ebirengo aso mwako 2020 aigo manjito murigeria nigo bagoteba omuraibu ensi ya Kenya musikibira Samuel Ruto nigo konyora kwae gwachire igoro abantu abange banyale bakori kwa sechi abisi nabaigo konyora kwa abantu baresi abisi nigo kwabeire igoro igento keirero uchumi ensi ya Kenya gie kunyara kegosuka mutu aigamba irerete binesima yari kugura nabaigo buna Kenya bali wakanestima buna Kenya bali konyora emirimo nabaigo buna Kenya bange balingia siabisi buna bali wakanirwa kina kigente ne bakwanete innocent kurende bagotebanga ase ogoswabisi kwa muraibense oyororo nigo musikibira Samuel Ruto scorecard ya ibuna tebete neshikurigerirwa iyo irabere aira na sentunde yakabere nigo batebiringa ningabe gitabantabanga abisi nabantu basweta abisi kibese bagokana nigo kirigoro turigererie bagoteba is game of numbers muna kwigure dayana gukwanera igoro ya National Bureau of Statistics nere eko yasogete robot yorunki bako babagukwanera bagoteba inkigekoera economy yense ya Kenya eko ba measured gosekere kurigereri unkikiri bakurigereri litangani bakurigereri consumer purchasing power baranga ki Abakenya bakunyara koba bakutwara kibesa na kogenda gokora obuguri nabo igo bacha kurigereria amaguri ye kodi gose kinyumba kiri tugwakanira nga kitugo ciakanira na namono banyara koba bakurigereria egento kende bagoteba nga ki company kiri kigendete gokora mangana manufacturing kigendete koba kigokori na boigo ngonyara koba bakurigereria mangana ye emirimo asense ya Kenya na kurigereria egento ekurukwa inflation rate yiwe kurunga measured by consumer price index ingakie ebintu bigendete gukina magoli na ndekera bigukina magoli ingakie abantu bakugura aigase gazeti ya the standard esemambia bono SPG yakane gukwana bale ingakie kinambe kikikoba chikoro kinane monesi bagoteba emirobeli umuraibu ensabe getense asikiliye otebekana yarigirete gungane chikoba gegokinia ense go se economy ense ya Kenya kurende kubwatekana no robot yoru nigo rwabetero gukwanira amangana mange gente getangani bakwanete uguchenji kwelire na karo ngo bekire bune egetange kemoge kogera sector y'uburimi itakoretibya nabo igo sector yokorosia ebintu asset factory nabo igo mwancho murigiri asense mili bosombi bateba amangana GDP ayibagoteba nga gross domestic products asabantu bakubuli GDP ningi asbagoteba nga Abakenya nigo bono igaso mwaka w'ikirubere 2025 barorekana gutunga sana kororanga nkogora bale bintu nabo iga sector nagotebiri y'uburimi buna nero yanyarako bagekwira nanse ebinte binge bikuba bigokwanira ugaiga ase kinambe kidaya nagotebya murayibwense boniga economy yense ya Kenya asogukina kwa nigo yakinira asekera ngo Kenya ende gutaisano nemo asemia ekibagotebanga ekera mwanchu murigereri omwaka olia soete omwaka bw'ikirubere 2024 nigo economy ya Kenya lenke emero inye enu gutaisano na ibira asemia nabo igo mwanchu murigereri sekurigereri ende gorunga GDP kinagoteb gross product gross domestic product bagoteba yakinete ase shilingi 15 na ibere chimilioni shilingi 15 bere ngutaisano ne chinichi trillion naboni ga mwanchu murigeli bagoteba kurwa aso mwaka bw'ikirubere 2024 chialenge shilingi chiribu 15 nemo ngutaibere trillion sector nero mwanchu murigeli yarekana asogokina asobwango nonya nabo igekira bagoteba nigo bagotebe sector yokoena na chinguru cyumurero nigo bagoteba yaberege korekana gukina sector y'ubwaga kinero nigo yakineta sekerengo ki ngutaisano ne ngutaisano isato na bono igo mwancho murigereri asibako babagokwanira igoro ye sector y'obosombi bagoteba nero yakineta sekerenge kikulinde aigas bagokwanira nigo bagoteba nga nige kwamba kororekana uchumi yense ya Kenya nigo bono etaraki na mono kurwa asomura ibwense kulinde asebicha ngeli bagoteba nga nonye uchumi yense ya Kenya taraki na biya
egento kero kikiabera attributed gochia somurai bwense nkilinga mabagaye ngasi arosiwe gochia asaba Kenya nemono asomurugilio ria bubwagachi wichi nyumba chitali chia maguri aigas bagoteba ngano nyeliogi ria kisiasa liroro nabo kuligerelinga ya temire asense mende na konyara koba gegoteba mwanchu muligereri na kororekana nga ya nyara koba gekurwa emirimo gochia asaba Kenya bagoteba nga nonya eliogirire ase ubwagachi wichi nyumba chamaguli ainse na boigo bagoteba amangana gisiasa gukwanekana kurende gento kiaberege kororekana kubwatekana n'ekyombe gya Kenya National Bureau of Statistics belinga emirimo yaberege kubake korosi na boigo mwanchu muligereri egento kende batebire ugo mirobeli yo kwagacha bwagachi wichibara nero nigo yarure emirimo gochia saba Kenya kurende sikili bagoteba nga chibesti ko bachikurusi gwa buna ebango nigo chikwamba kororekana koira ensi ya Kenya gukina asekerengo kiligizi nabo kunyara ko bagwesomera CPG yakane gazeti ya The Standard bali bamanyete one pack numbers unyara ko bakokuligiri kurende ntagete umugano yo Diana ule samangana uchumi litukulinde ntonyole nonya no Kenya na bagototebyo bali babwato bumanyi nabo tulikire message totware conversation nayo totebi indicators ko sebi manyiro libiri bikoroki uchumi ngokolire wiya onye komanya tamangana yechibesa nabo totebi namba itegere 0788666663 eliyo tobekire message totebi Innocent na Diana nimbwa to bumanyi nabo one pack nabo nkotorana ngorokie kyombe gya Kenya National Bureau of Statistics bunakiabetege ukwana chinambe chinki chimine tiguchia somo Kenya na nomono mugusiase enchira yobikire no wanyarka bagakumanya toko genda bosio gukwana bale CPG agatane gento watebe ensemo yobwagachi nigo yakinete mwanchu muligereri na asfagale goteba nigo egendete ko bage gukina gochia asekere gigoro bagotebe kana nigo yanyare ko bage kororekana kurwa asomwa kuri yarenge enugutaisano nemo amini yarenge sano nemo enugutaisano esato kurende asomwa ko yone wateba yakinete ase percentage ye zero nugutaisano na biregera wateba 0.7 nyuma teneli bagalina na sana zero has got a meaning bateba zero is a number as bagale wateba nigo mwanchu muligereri batebire abantu bale ase sector boniga yobwagachi bali kirwe kubwatekana ekyombe Kenya National Bureau of Statistics aso mwaka oliyo etete nigo bateba abantu balenge kiribu 253 na batatu chimisatu abuna bwa Kenya banyorte emirimo asensemeyi bali babwato bumanyi nabandi bataribwati umanyi na namono asikili bateba abanki babiri bakorosi kwetania chishiringi kiribu 50 chimisano na 29 kiraso mutinyi wata 53,629 wages babiri bakonyora kiro muntu kurwa asensemeyo bali batabwati bumanyi bonde bonsi nigo bamwanchu mulili batebekana bakoira egatiye gishiringi kiribu chishiringi kiribu 29 chimisano isato 50 na isano na 29,876 ekire kibakonyora kaba bawakanwa na boni go mwanchu muli bateba nga chibese kibagendete kwakanwa na kiro chichi kwamba kororekana koirana asuchumi semo yobosombi nero nige ko bage gukwanirwa asibagale bateba nga nigo yarorekanire nero gukina senchira yaye na ndene chikurigeru chi amakiri go sustain uchumi yense ya Kenya abantu nabangi banyole chigasi Diana namanya kurwa sensemo ya National Housing Project ili muraiweza affordable housing aigamba mbabutulite chinambe chibagotebe nchira bakonyora chibese nchira bako genda nabo igongo kwana balenchira Kenyans babwate chinguru chuwakana makabesa abo asbago kwaneranga according to the survey niga ekwamba kororekana enchira abakenya bakoyegwa makabeso nigo chire nirense nabo igo bagoteba chi loan chinyinge chiri abakenya gosama kabesa ali abakenya bange bakonyara ko bakuya abande nigo barore kutunga gutayaka na senchire bwenete gento gigonga go service nabo igo asbagoteba nga nige government nero yabekire chibes chinyinge asbago kwanekerengo gicishiringi chi elibu emyem 15 na ibere aso mwaka bw'ikiribere 25 se sector eyobwaga chichwata ne billion mwanchu muligereri na namona asbagateba nigo bono iga yaberege kurigereri gunagotebekana SME ya housing nero yakinirie uchumi yense ya Kenya chibesa no nyana boigo kera chiaberi chikororekana
gotwara gose kero uchumi ya Kenya kurigererigo ebinto binde barigereri igase gazeti ya The Standard page ya gatano bagukwanira iguru y'ikibesi kikuru cinse cisco kiri abakenya bari bakora imirimo cinse cisco bagotuma go chasense ya Kenya bagoteba nigo ciagwa asekera ngo bagoteba kia yemo enuguta kianda 1.9% ichi cyaba kikoira nanse na umwancu muri licirira kibesi cia cha asense ya Kenya gwikira asekera ngo bateba cishiringi kibilioni cimisano na 50 nomo neye mu mwancu muri bateba 661 billion icio Kenya rakaba kikoira na batebe gintu kyarorekana koigwa kurwaso mwaka w'ikirubere 2024 ekera cyarenge 674.1 billion in 2024 bwesomera na komanya kurinde nere sector nere bwato mu chandomo nene bagokwanira gaiga ne sector yekisemi esibakale goteba kibese kiri kikwana nugo cia asabana bali ase chiskuru kiri cyo university nigo ekwamba karorekana banyara kwa bakorekana kwaigwa ekerengo gense gyekibese ekera bagoteba gaiga nigo kubwatekana umwancu muri kiri bagoteba ekebao kyanyara kwa bagekorekana abana bakondese university abange banyoranga nigo bakonyora kibese kiri kinge aseboni go mwancu muri bateba kibese kinonya nabo nigo chiakina kubwatekana bagoteba kiria bagoteba abana nigo barabange ase university echo gento kirarekane ko bumuzigo manene go chia ase abakenya bwesomera page ya gatano na kurigereria ngaki ebimanyiririe byo bikurigererwa na namono ko unpack gento twateba gekurukwa uchumi boigo bagukwanira bakwanira magana yeche kemeri yechai aigando chibego bakwanita magana yemesi bakwanite boigo amagana y'ibintu biri bikonya kuruswa imensi ya Kenya kwenda chinse chesko bakotebona nyembiro byo nigo okogenda kwabo gusoko erigori ryabo ryanyari rigo ke nabego okogenda kwabo nigo kwachirense ase birongo binso mbiri kogenda myabo yarenge asubego bakwanira igoro yense media yobo chenu gusetkera tugukwanira omero biryosha unachibesi cyabire kigosira nabo igege tambokero getari koiro guse onye getambokero ke iruba gotebanga bari gocanira ichivu ninki banyorokero bakorira ubunenge asubego bakwanira igoro ye sector yekisemi bagotebanga kibesi nyige cyabire kigosira se sector yekisemi buraiwayo muski William Samuel Ruto abo igoni go kigane iri commenta eri aborokiwa bagendere na masomo abo negati ibintu biri bagukwanira bune uchumi yensi ya Kenya yabeire ke gusari ko mwancu itomurigiria nabagwe somera subagale nagotibya se gazeti ya The Nation no rolling omugano munene ore page ya kane ne page ya gatano kero tugukwanira mwana y'ikibese bagotebanga nonye 0 isa namba konyoranga nabe kunyarage komento ko no manjito muriria togo cha page ya kabere ni okwanira igoro y'abanyanyimbo babete bakurwa senseria ahiti abanyanyimbo barenge emiyemo 50 banyate bagwikirana asoko manyigwanga eyamateyemo iyo mumra iyo monyanyimbo kurwa kabiru kuria Benedict ero nigere birero bagotebanga tibaramanya ninki gakogera uyo mwabo gusia mati yabo etarenge gati yabali banyarte bagwikira nasi bagotebanga nigabeteka gusiri ubugima bwaye kerabeteka gochererwa agwase chinseme chichia ahiti bagotebanga asomutinyo gatano omutinyo omwako yo mutinyo gatato sarike 50 omwako itomanchito murigira ngusabo kwabera niganyaritika gochererwa akabaka gusiri ubugima bwaye bagotebanga chinseme chichia ahiti no abetika gusiri ubugima bwaye kurendekero banyarte baguswa imensi ya Kenya niga amati ya sabire nyore kegotebi waburonge ninkiabetige kobo yo mwabatanya atanya atikagwikirana imensi ya Kenya gusatanyarete kako rentwa nonye no mubiroe aiganigo bagukwanira burabanyarete ko kole mirimo yabo na wikirana imensi ya Kenya bakaba bakwaliganirwa asegetiga Jomo Kenyatta International Airport bako bagakolerwe oshere yabo na umuwaziri w'uburinzi wa Kichumba Murkomen nabego mu Inspector General w'abanyanyimbo Douglas Kanja nabogwe somera sobagaro mugano yino arase gazeti ya The Nation page ya kabere kulende gaigabo gongo kwanira baro musayo yomo musayo yomo uyolenge umunyanyimbo kurwa sense mu ya Kenya Defence Forces KDF aiganiga bagotebanga nigabetega guitomurgyoye ase omutienyo kane mwakoeta akabaga kumuita weka usiri buguma bwaya soko mu bitomoyo asinsemo chia Nakuru asakuru kwanga St Mary's Estate nikorende ekaregetigwe aseke gambero litko rigoro ngo batebetenga obongo bwa embolibia nabo igoni gabwa tomu chando wobongo akabaga kwira na nyumba osakabaga kwira na se
ya mate yaye nabo igoni garanyarega kwirana sekigambiro umutinyo kane ekitari kinye umutinyo gatano nemo mwaka uyo Mwanchito Murigeria kulende Innocent kero nakwanira umugano uyo gukong'ioringa bado narorira abantu abangi bagusiria magimabo witira Chisegi Kinyomba bakaboniga Chisegi Kinyomba n'umucando manangwa kwanira igoro y'umungwa na urukabiru yule ngo munyanyimbo chete asense ya Haiti na nomona kera erumbe yo mwelio yaba nyanyimbo bachete asense meli ya Haiti Mwanchumurigeri aswaga tebanga kuna bairane tena nomono ya mateyero una etanyorete kende nginango tebari garangiri tuachikuye bintu byaya kurwa asense moye mbakasi ili akamanyanga umwanoye na maene osirire Mwanchumurigeri abona bugwesomera ACPG ya kabere ye gazeti ya The Standard umbe okumanyanga ningi kelkegendete na nomono senchira yo wiprano onyaraka ba okumanya gazeti ya The Standard page ya kabere boy gumugano nore ko bago kwanerwa ogotebanga akiabanyanyimbo barure asense ya Haiti barachiko bakorigereri guna gutumika asense ya Kenya nigo batebire nigo bono abanyanyimba abo bwendete ko babakoye wemirimo yo kunyarako bakurwaniye bibago bigendete gusumbwa abakenya asechinsemo nigo bono Mwanchumuri bateba gwetani abanyanyimbo elibweyemo abo banyartuko bakogenda asense ya Haiti gochikuba bakurwaniye bibago bya barbecue bairane babwate obunyamasi n'ubutenengu bubumanyi obubwenete ko babugotumika n'inse ya Kenya so koranga banyarako bagutumika kurwania ebibago mugano yole CPG ya kabere ye gazeti ya The Standard ili nyarako bagogwesomera Chisegi nigo cyaralekanete ne liberera gukina asensemo ya mwingi kubatekana no gwitwa ko mwana w'eskuru y'oboroso uyu bwate myaka 14 na nomono igatebekana igagetwe go ikagasiri bwimabwaye ekerare ko bagakolisi chiombe cyabo asenseme kunga Sosoma area eyo abatebanga nigo bakorolekana ebwatelio manegati yekesa kukia bakamba na bali bagotebekana kuruchinse mu kiri cyagariso Mwanchumurigeri mugano uyu nigo koro kinga ningi kilikyabwenete nindo chegaiga umugavana bwenseme eyo Aselieta Malombe nigatebire usabire abamenyi benseme eyo banyarako bakobekobolemerali ekere serikali egendete kubakonya na koranga ngaki elio maneli ya nyarkoba likoera igo Mwanchumurigeri nabo nyarkoba kuwesomera ACPG ya kabire na koranga ningi kilia kibwenete koba gegokorekana Diana ntetenko alibaga urarigeriria meganende na aigo Mwanchito Murigeria gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu nigo gukwanira igoro y'uburwaire bwa malaria timetino sentia siki gusina butokorukanga tiantebe tu malaria aiga nigo bagotebo Mwanchito Murigeria somo chyo Nairobi egatie chinsemo bagare kitiga igasio Kimau Machakos nabage gatie chinsemo chinde bagotebanga omochando yo nigo ikiranira chinsemo bagotebanga no burwairo bugia wachakira chiumbu chakire bono chiko endase chiabeka amagena chiabachigo turagi na chigo swanyo mbasi chikorento burwairo Mwanchito Murigeria wetera se kyombegya Kenya Medical Research Institute nigo batebiringa nigo bachakiro bonengi kwene kyabuna abantu bamenyeta chinsemo icho kunyara bale bakonyora obugwende bwabwango nabo iko banyori vaccine eranyare yeko bakonya bagotebanga asomo chyo Nairobi chinsemo 50 nigo chire affected no burwaire obu asibagoteba boigo chinsemo cha Mandera Marsabit Turkana Samburu Tana Rifa Elgeyo Marakwet Kitui negati chinsemo chinde na chiro chinchikoba affected gonye koromo chyo Nairobi bunantorega iga ene kibuna kubikore net yago na boigo vaccine ikera china bokora Mwanchito Murigeria no inyora kinturanyore vaccine ngotebyanga erende no nyembali muri gusie kyagera tokomanyira buno burwaire obugochia osambasa kero Mwanchito Murigeria nabo somero mugano yo gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu taitengwere wikase page ya 12 iyo gukwanira igoro endo chiga Mwanchito Murigeria nomo wakiri o Supreme Court nero togotebanga ekegambero kigoro aiganigo walsame Innocent mituse walsame nali somero bya guse walsame abete kago chorulitwe rigoro metabanta bangi bakagetenga ningo basharo interview nchakorekana taba Kenya nabangaini bali sana naligeretie kera Mohamed Warsame
arenge bucio bwa kiombekeria Judicial Service Commission egekoragwa n'umuna chebina bwikegambere kenene omuske Martha Koome na namono akabaga kwireneria amabuli yaye twaroche katwa kigeni okogendoro twaroche umuswati ondenero kuruko makoli naboigo umungwano ndenaro chietorora kinende kera litukuliga bakolete chinkwana chiria chokoligia oyo chikabaga kwiralibaga lia oyo kabeire Mohamed Ibrahim oyo lengo muna chebina osiri bugima bwaye umwaka oyo iga Diana bono mbaroche whatever in their own wisdom bakamo nominate bono gari nominated igaganyete apishwe akini abantu abange bakagete katwe kigen oli yabwate wana se gazeti baragotebanga na kiara chuko na chebine kihagera orabeire advisor yo muraibense inere controversy nene yale ngoro ne controversy yale ngene sana bande bamurigeretinga nonye ne liboli lindi yale ngoro because now we are discussing a process yale ngoro babuletinga ngaki orachikoba impartial tubaso chikoba partial no chikoba gogotenda gatigati agateba tintakere koba judged emirimo yane nakolire igo nakolire buna umuwakili lakini ekera ngo chikoba ngorwa obwo kuna chebina byana ngo chikobina chabuno mona chebina kubwatekana na kili n'abankonyora bune evidence mbairete chinga kichinyinge bakaba kumuligereri na kororanga bakwanire na Warisame nere aseli tukuliga rumwancho muligereri ekera otukwano ogochorwa kwa Martha Koome na anemono buna batwarete chinkwana na anemono bakanyara koba bagoikira omwelio na komochora Mohamed Warisame koira libagali ochikoba yoko ira libagali ya Mohamed Ibrahim uyo kabero mona chebina asekegambere kenene gya Supreme Court na uyo siri bugima bwaye kera alenge konyora oburwali asenya Italia ya mwaga igasu mucho Nairobi use kuligerera iga Diana ngento kende kyaligereti nkelinga ngai Mohamed Warisame akuru igakurwa ase a faith yege Islam I don't know what second taking kiale ngoro na ande at any given time a bench neta kere konyora umuna chibi no bwa tobumanyi bweli chikoli korukwa lia liege Islam mbabwa tege Islam bagurunga kadilo batagete komanyanga ngakibago kora ebintu byabo na namono naire tuora karaligirelia ngakibe Mohamed neru muislamu urenge akaranga ki lichikoliense ligo compliment waseli kubwatera na asoko boko nilichikoliria sharia lire asensemelie ge Islam akarorekana kwireneli nabo igo nabuli tigwa mabuli kubwatekana nebi nabiri yaberega ko handle uneki na igati yabo kilikia Martha Karua kerale koligyo bugava bwa Kirinyaga kina kia tugute tugigatebekana go kia kreatu aseke gambero kiyo ko amerelia chinga kikonye chietire na nemone neli bold ndabole tigwe na nemone akabaga ko boli gupakia ndoto ya yabugate yo chikuligyo bo governor asensemo ya Mandela gateba tegerera ase clip kilibu na nkwanete go na tebete kerango chikolitaya na lingo chikoligia obo governor na ande chinga kie chiekeranya sahara ngelibaga what is interesting Warisame bono buna so irese a bench perhaps Martha Koome na ndalita ina bakonyora 8 of them bali barora bande bare bachikolitaya bono na bakonyora nando mu succeed no mu chief justice you know endo teria ebona tebete nyasaye kara mweli bagando chumete na nyasaye na jana mweli bagasoe mundo tato tebeti gusirabwa tendoto yukuligia uburayi bwense ubweshimiwa David Kennedy Maraga rakiri kuligiale but we wish him the very best keko gerense ya Kenya si abekiri standards chiaye chukuna chebina yachire igoro ande mbataithia maki Kenya yachira se ekerengo kigoro no nyenekera tugukwanira igoro yoko na chebina na enchira abana na chebina babiri bakore bina rero mbako kikiro umuntu amayene kera bana chire rabatebenda yana bakobo sibule bwaye nabongwe murunganira kiri mambinde na inchiri tukuri cyo gikiriya ya ondike inyoreliana mwanchi muligiri ntete toigwe enkwana ya Martha Koome uyuru munachi ebina asekigambere kendegense ya Kenya na ndenera ule umutenerwe kigambere kyo akera babete bakomochora Mohamed Warisame kwira libaga lia Ibrahim Mohamed litukuligoro mayaga yogokora chinkwana choko muligia oyo kwira libaga lia I am therefore pleased to announce that the Judicial Service Commission has nominated the Honorable Mr. Justice
Mohamed Abdullahi Wasame for appointment to the Supreme Court of Kenya. The nomination is being transmitted to His Excellency the President of the Republic of Kenya for formal appointment in accordance with the provisions of Article 166(1)(a) of the Constitution of Kenya. The Judicial Service Commission is fully satisfied that the Honorable Mr. Justice Wasame demonstrated the qualities that the Constitution demands of a judge of the Supreme Court. That is, professional competence, an impeccable integrity, fairness, sound judgment, a genuine and demonstrable commitment to the rule of law and public service. The nominee's depth of legal knowledge and breadth of life experience makes him well suited to contribute meaningfully to the development of Kenya's jurisprudence at the highest level. I wish to take this opportunity on behalf of the Commission to thank the 5 candidates who presented themselves for consideration. Chumurigiri nigo igoro ya kiumbegi ya Judicial Service Commission wetras munya kirogoye na ndo yoro muna chibi na umunena asensi ya Kenya umuske Martha Koome kirababete bagukwana igoro yogo choro kwa mheshimiwa Hose umuske Mohamed Warisame ko irali bagali ya Mohamed Ibrahim buna umuna chibi na sekigambero kigoro na mono ko igure bunago kwanda gatebase bali bonse barugetegaiga nigo twaro lirenga niga bwate biritwale ko batukuligi nabo igona bugwe somera CPG ya gatana limo gazeti ya The Standard umanyenga kiabetega go choro mabuli abetega kubuligwa na kilikirire takanyara ko bagago choro no moelio CPG yiga nabo ko nyara ko ba kuligerelia bunanaro egendo ikorukunga ikigambero gekomochigwa gosigikirete yetararuo kwerera kubwenete nga ninchinga kichi bwenerete umuna chebina arakore mirema ilia nyara ko gakuruirie talia yenga nkurigia legasi asekigambere kenene uibago kwanera gaiga no lia nere tachore tulende boigo no muna chebina wikigambero kilia kedene Court of Appeal actually skekato kigeni itwa batogo kwana batebaniga kolire miremo buno muna chebina asegekegeke na libagalia yali okurigia kirogogio chikoba umuna chebina asekigambere kenene nigo kiambete korolekana koleta liberera na namona banki bakabulinga nebwenete emanyekanenga nichinga kiki achi osenga kikirire kabo umuna chebina mate konyaga aro muengererio aro mu wakili bono chire the other side bara kurigiringa kyo cross judgment ekerekina kiaretiru bosibwao Warisame urabelese Court of Appeal urakolire bine binge and I think negen to kiarenge kenne sana igo with a lot of fairness unanaga tebia judiciary anyoro gutene ngubo chikonyora obumanyi bweli chikolia kathi nande boigo gwetera se Wasame nembate ndoto. Okay wanchumurigiri chetrista kemerongene na ibire maiga yeyense ya mo yabono mambia tete togendo mutimo kumusini tokoira na gwitangula na Mudavadi nigo bagendete gutwara bikaro na babunge kurwa bosongo ya Kenya gose western ya Kenya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, Bara Europa,
miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagaren soko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba Samuelere nabuigabangi nabanyika eligo kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bumugusi yegoro yeito yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Tumageria bwita Sengen Soko TV nigo tugendete ukumanyari ya sechi gazeti ya neyo kobokombwa taiga gazeti ya The Daily Nation eronganiro ngendete ukumanyigati ya gazeti abono ntagitengwere wikase page ya gata 15 nemo page 16 egabono ni yote banga asibono ogotaigwana kwarenge aigati ya bagavana naboigo committee ya Senate yo yari kuringoria amangana guse yari kurigeria obakoreri w'each county bono nigo banchiranire bunamba chigwikirana asegi karekyo naboigo abanyare bakuringoriwa nababeire bagakora emirimo yabo igasendoche igati yaba senator bakoragwana Aaron Cheruyoti naboigo abarayikuru ase ensemiri y'abagavana bagotebanga nigo egati y'abagavana babeire bago boycott gosekero bakorangirwa bataringa kugenda ase egikare kibanyale bakoringorwa abuna babeire bagutumika kibesi cye county asabagotebanga ase gati ye county emerongebere na kianda nigati yabalia bago chikunyara bakobekwa byara naboigo babe summoned onye tubarigo chikunyara bagwikirana ase gikare kyo kole no manchito muri yamna nagotebiri bono nigo barachikunyara bagwikirana ase egikare kyo eri banyale bakoringorwa abona babere bagutumika kibese cye county chitaraba chikobwatko Chester County no mugano rase page ya 15 nemo twarode buna babere baguchandana kini bono innocent ande guchandana kuriyo koranga tikorigo chikobororo twarode buna bange babo babere baguchanda mbaka oyo mona na machikoitwa se ebungi krono manjito mulgeria tugotikana nayo abago kwanera gaigase page ya 5 nemo igoro yekemerigie chai huyo mito innocent garasoma mugano yo ni gori gukwanera igoro yaba director babire bakumira nabaga ba chairperson nabwabo bada ba director bekemerigie chai banyati bakumira kuri ni gaiga bono nigo bagotebanga nigo ekemerigie chai kurwasi chichiro au
koimensi ya Kenya etigarite koba enseria ekoire chae asichinsi chisuka sekerengo kigoro asiba koro kibichagaiga yabarimi korwa sisemo chairiani iriani gagwe county ya Nyeri bagotebanga negati yabarimi bari bagendete gokoribia asobotori bwabo bwichae asiba gotebanga etrilion ya mon gutaisano na ibere na isano 1.75 trillion chasirire gosichia gurensa sekemeriki gichae aigo mwanjito morigeri nigo bagukwanira bineke meriki gichae kiabereke gokori asaba gukwanira boiga bali mbeke meriki gichae buna babeire bakorera se emyaka gochakira mwaka 2024 2025 nabono tukuchikontoro so mwaka 2026 bagukwanira buna abalimi beke meriki gichae barachikonyora bonus yabo aiga so mwaka 2024 2025 bagukwanira igoro yechikiro chiabete chiko bwatokwa nabego chibesi chiabete chiko bwatoka guchia se abalimi beke miniki gichae asibatebire bono nigo ekemeriki gichae gusuko bwatokwa wekemeriki gichae gwakinira se birengo nabegegento barigerereti no komentwa kwerigori yekemeriki gichae manjito murigeria nabokunyara ko gwesomera asobwagare asibagukwanira igoro y'umwaka yo 2026 asibatebiringa chiton chiriche chae bono guse chikiro chichabere chiko bwatko chasinze chesko nigo chabeire chikomenta nabo kusomera sobwagare chinga kitubwate okwegena buna abarai baito machikoriye kemereki gichae nonyene chinga kibagotebanga boni genchai terabagitera rusko kurwasi chinsemo chiri cha Mombasa wetera chisegi chiri chigendete kwene kiwasi chinsemo cha Middle East machumurigeli keradayana arure samagana yechae gongo koirania mugano nagotebia iguru yensemo ya Western Kenya sibono bagale goteba Mudavadi na Wetangula nigo bagendete kumirana na bajumbe kurwa sorogonguru anamono ko babeka sobwamo Elias baligiretinga barorekia mekyo kya Ford Kenya na kerokyo nigo kegendete ko bage kubetiriri gukenya ko bage kulinga chimba bachiaye na gosoa ase kiama kya UDA na anamono baiga gukwana balenga omonogeli bwe bunge nene Moses Masika Wetangula na oyole umuteneri bw'abawaziri gosebarase waziri Musalia Mudavadi na boigo yule nande umuwaziri wa mangane chinse chisiko Wycliffe Oparanya nere umuwaziri wa bwa mangana yobokoli obonchoreri yobokobo kena buli bonne na namono nigo bagotebekana baumiranete asigi karokia bajumbe 30 litukuli igoro bakanyara koba bakotwara chinkwana chokoro bilinga kibachikoba bakogenda busio buna egesaku lyokonyara koba bakoligelia chinkuru kuligia chikura chumuske Dr. William Ruto ekera kuligia ntunde ya kabere na namono bagachikoba bakorosi umurubiri bokoranga kibakonyara koba bakorora egesaku kunyara koba bali wa kubika sobwamo na okirusi kurwa aso obuyoro mulikyo monebwe kyamagia ODM Edwin Sifuna wibagateba sensemeyo aberiga gutwara emisangerekano ya mbere kororekana gutwara abantu abange nabo igo bagakwanira igoro yo mugavana George Natembeya nero batebekana samatukabwa ngo nigarorekanire guchakie kyombe gikuru nga tawe movement onye gutete kumanyamangana siasa nensemo ya Western Kenya bwesomere CPG ya gatano kabere ye gazeti ya The Standard nabo kunyara kabago kumanya century weekend nande se gazeti ya The Standard page ya gatano kabere ko kwanirere igoro yo murayi bwenseli tukuli igoro buna umiranete nabamenyi kurwa chinsemo cha Mount Kenya anamono kurwa se county ya Kirinyaga akabatebya nigo mubwate ensemenene ase serikali nanda sabatebeti basiboni gekerangora ya serikali yana nigo mubwate ensemo ya merongene asemia ya serikali linkorana namono asabatebeti ngati mubasako bamukoira na muchake ko bamukubugurirwa ebirengero libyino na akarorekana ko momochia oyo kabiro mokonyo ebumura ibwense Rigathi Gachagua na akateba bono mwenchumulili nigo batakire ko babako mubwatesia yakogera libagelio no nyana boni galira netia sensemo ya Mount Kenya nabo igasanya reka batebanga elio tunyara kabatuko bwaterana kogenda busio na kababulinga mukithure Kindiki nero mokonyo ne bumura ibwense nga yakurukuru Mount Kenya Nyanza kuru yaya bakababa gukwanira na namona gatebanga kurwa saba waziri baya bwate 22 ni garuete aba waziri gochia asesemo ya Mount Kenya asabegete chi principal secretary kominasano nemo osabalike banase chi wizara icho igento gekoira korosia emeronge na semia ya aba waziri nabo igo abakolimire mubale ase serikali yomuske Dr. William Ruto ntete tonyore nkwana yeli tukuligoro kerari gukwana litukelio aramirante nabarayabu bakurwa chinsemecho chia Kirinyaga mwanchumulira
mwanchi muligeli mu director na gontebia na ende tukabaga kuligeli mugano nore ga iganta gete tubwati ore CPJ 10 igoro yo muswati okurunga Gloria Oruoba litukuri igoro nande ni gabete ga kubikubiara n'abanyanyimbo ekaratemete gosoa ase ensemo ye bunge mayega yekigambiro komwa kiliotebeka no mweso bwoteba ni garu etabisi ase abisi mwanchi muligeli igoro bokunyara kaba ko kuligeli na kumanyanga ningi keroro elio onyara kaba gogosoma na kumanyanga ningi kebwenete nabo igoro bu director itoni ngairete nagendete kurobelie clip ekitorore chingaki Gloria Oruoba ya tukaba kubekwa biara ase bunge kerachi toro libagalia enigo liretwe liobo seneta no muswati gura consolata wakwa bubi nero irete libagalia ye oyo obetega go chorubuya ne kiama kia UDA na ekiama kia UDA mugekajara aminike makia UDA iganyara kubage kumu Rusia ase Senate nigo bone go mwanchu muligereri Oruoba asenga kiabonega atemete kogenda asensemo ye Senate mayega yokwa yegwa omweso kurwa sekigambiro kia High Court go sekigambire kenene ikikia tebetenga nigo arusetiwe kurwa aselibagelio asenchira etabwenete elianyara kubaga kwirani wa sebunge rende na ndakanyara kubaga kubikubyara mwanchu muligereri enachi unigo yaru uchitaliki 14 mutinyo yo okane omwaka ugwikirubere 2027 mwanchu muligereri bunoligeretie abwe se screen enere bicha yo mu waziri amini yo mu Seneta Gloria Oruoba na ndebo igaba abanyanyimbo bamubwatete n'abasubati bamubwatete ise kuligereri abu nabo korora abu nebice yue kororekana nabo igona atagete tonyora ga clip kwa sobwenge kulende mu director itunagendete koranga konyora tulichi clip each back to back. Manjito Mulgeria Oigo aikasi gazeti ya The Daily Nation katuganyite clip ekyo okebekire sawa nata tukwenda mugano gendera akebeka kyali guna gukwana lilitwara na kugenda gukwana Manjito Mulgeria ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 2 aigani yo gukwanira igoro yekiseni tugukwanira chilonchi chikobwatu kucha sabarokiwa as university bagoteba ngabono nigo chiakinire aso mwaka oyo 2026 nigo chiakinire na 32.1% wasiche ikire chibilioni 62.0 chibilioni emerongo etano nomo na ibere 62 asabatebire bono ni gaboroki wabange banyarite bagwikira na university boigo bagukwanira Manjito Mulgeria igoro yeloni yabetege komenteka asigati aboroki wabakonyora chibese ao bagotebanga nigo bakonyora chibese icho kitabuye kaini na bari barasiensemo chativate Manjito Mulgeria korene sauri clip ekino sentikiri tayari kagitetiga kirabekwa magote yo Manjito Mulgeria abuna bona aboroki wabange bagasene okora admissions ku Chest University nabake ochase chi TVET tukaturanyora robot room events. Kuna mambo matatu lazima tufanye ndio sasa Kenya inuke vizuri 3 na nimewatangazia tayari. Number 1, barabara hazitoshi, lazima tupange barabara zaidi. Nikienda kila sehemu ya Kenya bado nasikia wananchi wanasema barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani itatusumbua. Barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani ya matope. Ni kweli ama si kweli? Na sio sehemu moja ya Kenya, sehemu zote za Kenya. Ile barabara, sikizeni watu wa Kirinyaga, ile barabara tumejenga kwa miaka 60 ya lami ni barabara kilomita 20,000. 20,000. Tujipigie makofi. Lakini barabara imejengwa na nchi zingine, kwa mfano Japan wamejenga barabara in 60 years kilomita 1,000,000. Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya kilomita 20,000 na kilomita 1,000,000 ama mnaona iko tofauti? Ni kidogo. Si ni kubwa sana? Wamejenga kilomita 1,000,000. Sisi tumejenga kilomita 20,000. Si mnaona iko kasoro hapo? So mimi nimesema kwa miaka 7 ijayo
tunataka kujenga kilomita 28,000 hii Kenya. Tunataka kudouble ile kilometers tuko ndani yake, ndio tuhakikishe kila sehemu ya Kenya inafikiwa na barabara. Jambo la pili, tunataka tujenge airport mpya, tunataka kujenge port mpya. Hiyo sekta inaitwa transport. Sehemu ya pili ambayo lazima tufanye ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni watu wa Kirinyaga. Stima tuko naye Kenya mzima ni megawatt 3,300 Kenya mzima. Ili tuweze kuwa na stima ya kutosha kuendesha viwanda, kuunganisha wananchi, lazima tuwe na megawatt 10,000. Kutoka 3,000 tuongeze 10,000. Hii mnanielewa? So we have to generate 3 times more energy than we have today. That is when stima itafika kwa kila kijiji. Muligiriri ni murabwense ni gwete ebintu biri ariko bagago kwanera anda monoso bwaga chibichibara semonere natagete kurende Diana na iri tutayikira gotebanga ninde ni privilege nincho murayo yo mubweka kurwa sense engima anda mono kurwa sorogongo rwa Afrika ekara Biden yarenge guchikurwa bisi ni charangirite because igamaite nje mbwate birengere libire transformative bila konya bana inje sembe inero natagete tukire lakini utokochikoyebeka gitokore tochikoyeligereria kurende ndochenga chia minyokire chia bere chinsa ibere semambia bono twakwanera igoro ya Glory Ruoba na era twa menyara kabatukubeka gabu sana mono tukubatuko aba MCA kurwase county ya Kakamega nigo bono bauchikoba na ubako cha ngaki enseme ya Ikolomani erese county yu erachikoba heko gendera kuya amadini yaye ya amagena ya mabera gose gold aywa akorengani wase chishilingi chibilioni chimisano na memeronge 5 mwanchu muligiliga yangu kwana bali batebanga nigo bono aba MCA kurwa SSMU bagotebekananga na ubachiko bakurwa enachira chiko bagegororanga bagende kuya usemba kuya maega yogotenirwa kwegeka kwa okuya kwa madini ya USSMU ya Kakamega mwanchu muligiliga yangu kwana bali ngakibachiko bakorosi birengeli byabo kwetera ase ebunge yo no mwali banyara kwa bakuruye ngurunga a green light yokwenda kuya amagena ya mabera sense mi Diana ntetenkwe ibaga orolembega nendera abu okole twira nese chikatuni aigo manjito mulgerio mugano ngusanganaye no nari gukwanira igoro yechibestiri chia kubwatko cha Saborok kwa Beach University Beach College Beach TVET bagotebanga nigo chia mentre nabige serikali niyo kurya chinjira chine cyo kwenekya buna Borok wa bonsi kunyora bali tibese chinya chigo bakonya samangana tuition asemangana boigoyo kwirenda kera barasche skuru karto gukwanira mangana yechibese cyo Wego nigo bagukwanira umwaka uyo 2026 bagotebaniga Borok wa bange banyate bakoba place dose bakogenda se University kubwa bali bakogenda se TVET bagotebanga Borok wa 182,391 banyate bakorangirwa nechikos as University ya Saborok wa 157,718 banyate bakorangirwa chase che college jose TVET bagotebanga abayiboli abange nigo bagotebanga abana bali bakoenda university nigo bakonyora emeremo lakini bagotebanga taliboigo Aboroki wa bange nayo mbali bara TVET bichigas cyamaboko bono nigo chikobe embrace dia sabatebiri abayiboli kwene kyabuna kukwana bali nabana babo banyara bakurike boigo nechigasi cyamaboko usi chikosi cyamaboko mwanchito muri nabokoragaiga wali gatialia bagokwanire kerego cyase TVET nabego university Mwanchu mulili bono ase gazeti ya The Standard page yo mwelio merongena na isana isato kwa orokere igoro yekeminano kieligi ya Boraya asibali banchite kubwatia chirigi chirichia ama ya Liro Baliesko egango kwanda balenga kie timu ya PSG ya nyara kwa bageko gosoline timu ya Bayern Munich ase kiminano ya Champions League ase PSG ya bwachigoli sano ase inye na nigo bagoteba nego soli yarenge yoko gokia na boigo asikelindoche omokocho monene bwe timu ya PSG akurunga Enrique agotebanga aiga na muligiretiga
mumanyanga nandi tocha koira na sekiminano kio koirorere gosori yeye tochiko batoko gosori kine kiminano gyo korigio yoko genda kurigia obunyango nkobwe ligi ya Buraya na ningo kwenda chira eticket yo kwenda se finali butuko bwetete litukulie goro etimu ya Arsenal na Atletico Madrid nigo chia gosoleti asichi timu icho cherwete makali segoria ya Maseyamo na bugwe somera na koranga ningi kibwenete kurwa sensembeyo na agaigara bukurigireria ekyombege korukunga kya golf aswali bagonyara kwa bakurigiria gosoli ya golf bagoteba gosoli yentunde ya asikiminano kya African Region 4 kya basacha gyo chikobage korekana sense ya Mauritius na boigo mwanchumulili ense ya Kenya nigo yaberege kurwa ekikosi bwesomera na kumanyanga ngikosi kikili kyaberege kurwegwa ayunaro alenge ase gazeti ya The Standard ayanda manga tigairu mwanchumulili nabo kwenyora libaga wasome na ebikome taraji gukora Innocent nigo ribichane na roche yo munyama ase emo tandagito Facebook tinama itosene ngabi usene zebra enaro chebe kiregali ngakage yakwe rangi use yakwe choka tubwate ligwali wate abantu bwate ngabi tubwate siroli tubwate gechure bono ebiche ebitene ya eyo na bondo chenga erabe gosine siroli tari ngabi ne bwata magunchara manene kwate endangered bongos arrive from Czech Zoo gochi aletru gaiga challenge mense ya Kenya bagotebanga ensi ya Kenya nja itu 15 na isatu bagotebanga abanyama bakorwa nganji zebra negatie chinde nigo konyoranga chigo siria magima be kyagare chiri komenya matuko mange nabayigo nchiri kunyara komenya guseko kolemereria weather yense ya Kenya litsukurigoro naro cherebe kamiano na beteka kunyora nabara ibandi kuro chinsemo au North America maikiranite bagaba bagukwanira igoro yamangana yobutali bagotebangana bwakirire ense ya Kenya wanchumuligereri liria twarenge kogenda umutimuko bwe Christmas na umwaka muya ngagotuma ngagotebyo gende chinsemo chingiya okarara chiagusi chiarenge chia mawawa okarora bune chae erete tetebuya bono na gotumiro chikora chisiroli dayano nyole chibese tebire ngogenda le mara na Serengeti ngotambukara chikora chisiroli na nemono ngakiense ya Kenya gendete wachikulinda bagoteba this is the only country imeye capital city national park yeroro njibono ndo chinga omugaka tuli na teba chinganyi guchirwa nde gatobe kama gacho national park watebanga ni Nairobi gosenga yere Diana Masai Mara manyete okay ubachumuligereri nabugonyara ko bagogwe somera nako bajaga nkikilikero elio onyara ko bagokoraga digikilikero nindo chumugano nori kurwa se county ya Nyamira se gazeti ya The Standard page 15 kabire na nemono gukwaniranga nigo bono nyalibo mugavana abere kago kana tawe chikobaga go swaso okogo ubugoli bwali engebwe bintu bichikoba bigotumikanya gitari sikilia goteba gwetera asumurubiri uri kurunga National Equipment Support Program asagoteba nga nigo bono iga umurubiri yo akoyoroka orabe omokongo chia se county ya Nyamira asagoteba nga nigo gotumeka bube chi county government oranga nigo kwire chibese bwesomere se page 15 kabere oranga kyumu governor Nyamira agendete kwegerera ugotarusia ebintu kurwa se serikali goseko kojene serikali yanene ko lebintu ebyo asagoteba nga iyo ikurunga exploitative nature iyo ateba eguchikobage kulina county eyo enchire konyara kabage gusangiriria ibango yaye kurwa asaba menyi bensemeyo umugano yu nigole ase page ya 15 kabere tatengendese cartoon ya Diana tanandase cartoon Innocent aigando chase opinion litsukuria rero mbakwane toboka oburweri bwa cervical cancer bagotebanga mona abasubati nigo baganiri bagenda asenya gitari bakorera screening eyo bagotebanga kiro mwaka abasubati wetane kiri busano gusiria baramagima abo weterase oburweri bwa cervical cancer batebanga mono asaba swati nigo bako bakosiri gose nigo bakoleto n'oburweri bwo gose infection ekorwa HPV 16 HPV 18 nigo ngonyo kuri muswati kwara ikasinya gitari kwara kolera screening eyo kwa manyanga ky'umubirogore Onchumuliri watabigunga kwara unengi una Diana page 12 ya gazeti ya The Standard gebwate cartoon aiga nigo bagukwana what we see
judge vetting aigango kwa na bare biri bikaba bikororekana ekera bari abana chibina bakonyara kwa bago ikoro bakurige ebirogo bari bagurunga abarwaniri bugotaka koranga bachoriru candidates ngakia kororekana behind the scene judge petting behind the scene judge petting aiga bagwakana bagukwanania sama boko lakini ekera bachire bosibwe kamera bako ba serious ira ni riboli lakini ekera bairane maigari bagukwana ni namaskani and you see them petting and all that igoda bogwe somera na koligerelia onye nabona ayo koligerelia katuni eyo urwe birengereri byao katuni ano manjito moligeria age agotebanga xenophobia is out of tune with what I stood for ega bagotebanga obwa babono xenophobic attacks itinichisegichirie chigendeta sense ya South Africa okonyora bakurwania abantu bali bakuruchinse chisco clip ngere naro akialenga online Diana bakurusia bakurangeria amalieta batebonye tuli mu South Africa soka kurunonyenya gitari. It has become so serious nonekero guchikorigyo bo gwenia kero kwanda none skuru abana bako enrolled kuigutulenga chiskuru karekera chialenga chiskuru cy'abantu bamwe mu nchi yalengo ichi abantu abwateli sangulinga onchi yalengoro bono ense ya South Africa bado gobegenete nk'abantu baruri chinse chisco nabo bagere baburirwa mabaga yegas nonyengusi abantu mbere bakorengereringa tinyari tukobanga okora ibintu byane nare gokora senyenchi y'umwe amatone atabuga ati sababu ende yonse umwe amatabekere obobe atabuga ati mocho lindi yonse mbari kwa bwana wanyanya sai ono litikulia Jumapili ntaeto cyo babulinga abaligereri muligereri nobo etenya sai mbari kwa bwana naro cyo bakuimukie emioro naro cyo bakubugori by the way regede rage batiate but bado bakarasingo lakini ndo bataba South Africa in Kenya aba baroro I know one uri kurangelia umweshimiwa Uhuru Kenyatta ali bataba President Uhuru Kenyatta darolire chia ikire chitaika amini chitaika ikomichetre magaye chinsayibire se mbambia bono mwancho muligereri ikiraga butugiko mweri bw'iki gazeti tukoira na tugutwarige ikarasi tugukwariga nigo chase studio tutete tukwanira uchumi itunga kyo yerigereti urwe birengereri byao kwarolire Kenya Bureau of Statistics yasokiri chinamba chikoro kingaki chiserikali cyabere chigo perform nubwo atebirengereri byago sachinde no ligereri ngaki county agendrete abwise Kenya sole ngakyogenete serikali igendete go perform in terms of uchumi abana ngwira na baringi skuru ngakikwanyole tomo so chibese chikaruroro merongenda nigo cyari chikoba chikobule bitabo aigane Soko TV Eye Soko TV Oboroso bumugusi nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyo kendu tawe chanika Automatic Limited no gigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat.
ebagoteba ng'oyo goseka omwerio nero goseka buya maega yokonyora mang'ana mange korwa ase egeteseni kiago ase egete gia Nsoko TV bono igo yaikirenga kingokoreta ng'a Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri okorokung'a amegerio ya Bibilia omorobiri oyo nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwasitoranya koba tokwegera ring'ana ase obwagare na ntari ayoka nonyora matera noe n'amasabo n'oborori ntonyare koba tokorwa ayankira rituko rie sabato rie abande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia gweka chinsa ibere tomocha gekora nchomurisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoretere omorobiri bweleso seseni shauri zangwe ngararo moijano umozubate ya mabwari Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira ritukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoretwo na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesong'engo toamereria bakaliya omotoya kabwatwa obe bakaliya omotoya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindo ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kiomogusi nobe gokumirana na inche Frida Kirbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamogoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha onye kubwateri borio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com
Boigo na bugu tutarira service ite gutuka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV Oboroso Womogusi. Ponta kapita ngote babu na buja mane sunu kwenye gena koruncha kati kotera na rekebuna kamononda mateke ndoko korada kinu kugena kinu kugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuni na mani kirondi ko simakuta mutu na koruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu korada mutu ndiko kamotu yo ndiko kuna come to fulani na onde me ya Ensoko TV Oboroso Womogusi abangi na ruteke iririato Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyoria ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Obulimira bwesiro yobunda bwense kurende tali nchire ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igyo bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomuro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomuro bere boberemi nobotugi ime Ensoko TV Oboroso Womogusi obugima narugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngotefera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo ona wacha gete aya nime yo murobelyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV Oboroso Womogusi amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenya
nyoro muroberio bubugima no bachenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi Chigosori inegati bobundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisera obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Yensoko TV oboroso ogwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Eye Yensoko TV oboroso bumugusi. Taboni ngane demand. Demand tiwori. Sidali kemera ongetatu. Na gari tukiri mondi tigarite. Demand mambi neli tukulia bakoli mirimo. Ngese rero ngagite mbale bakane tugoro mbale bakane taki 20. 15 ugateba ne yake. 15 iri korokulia advance. Advance. Mambi neli tukulia bakoli mirimo asomwa ko mugima to expected yo mugakatulia chato kwanere. Atotebi ngaki bintu bigendrete nero le hotenete ebyombe byonsi ipi byabakoli emberemo kwetera selia buliri kurunga kotu Central Organization for Trade Unions gocharo kwana nango tebale kerengo gichibesti wenete ko bachikomentu abakoli emberemo nabo igo ngaki bachikoba bakoli emberemo so mambia kilo montato ke ase akoli emberemo to ba dressed obatebi go bago kandi mambia bantu be aliganiti bali chill day mood nande ise kuligeli mambia bono Friday paka Monday montra bakomyoka gusi ndaligereli nga kinchi kerere litukolia bakoli emirimo ako endali asokole emirimo ganye aturia gwa address tulia gwa address kagerete nga twajole nandeli bagatokoirana na rangwara aligereli bali bale ngasense mwe mtandao twateba ngabono nigi karo kyo muligerelia asemambia bono Diana tokurangelia muligerelia chichese studio gaiga ache tukwanenere anemono tokuligerelia inde kuru kuchumi yense ito ya Kenya chinamba nchire gaiga chiko ba chikoro kinga ki umwe serikali umuraibwense William Ruto yaberege gokoli batebiregere 4.6% 4.6 currently asogukina wo uchumi yense ya Kenya na namono nagote bintu bakuligereri ne kodi baligereri enchira abantu babwate chinguru cyo kugure bintu no neskera bakandase chiduka na bintu binde biri bakwa bagokora nabo igo nguligereri balenga ki economy neregendete ko bagakora kuri wasi chinsemo chinyingi bate abanga chindiketa ne chinyingi abana mbagendete ko ira ne skuru ase wiki abe bonse bayira ndo senari mbagendete ko ira nabande mbale bataraira na igoro naro chingira nari goenda nyagitari uniform chiko na gweta para that means movement nero abande baikire skuru bayira niwe okorondwa gori badelie to korondwa oikora watebunga nenzero kuri kwana ryo kali gotebanga ikana ndeira no nyetori gokora bnigani oira neo chicho tebwo muibuli ya chiaru chibese wara semambia bono mwanchu muligereri muraibwense nonye kuchumi taliko kolibya mbateba nga amabaga nara yemere maro siwe nonye tarike milioni ya mupati nabwate mubaro bw'abantu bali banyorje emirimo bakonyoro emirimo gwetera asobuga chiwichi nyumba cy'amagoliense nabo yemerobeli serikali buno bwaga chibwechibara kero kuligereri bono iga 2026 aye asemambia bono chire sambiri ne chitake 25 ngakioro cyo chumi yense ya Kenya rekera tugukwanera numbers bono tutagetobe buno mutati nabo gototebe no nyemba limure aba orokia konye koro morokia asigete
uteneta asigitana bogo chaga igana anonymous wa kesim onte Innocent tindi gukwana lieta no disbursement yali gukwana ngakire egera tumanya mangana yo uchumi ngakiara otebe Diana tinta etikuru lieta liana lakini nta etikukwanira as a disbursement yali to receive school ngakimo kole budget no ni school namba itegere 0788666663 elitokwane na ISM mambia bono asogotuakera na gototebi birengere bya ngakiro uchumi ngendete gukira Diana ngakiroche uchumi ensi ya Kenya Innocent at the moment tunatokwa na iga nekinete na wetera sekiombekiria okoro bunenge bona bakwana amange naganiri gokoro tali muraibense bweka lots that need to be done binte binge bwenete gokorwa semambia bono twagotebirie namba ito nere yue korekana se screen yabo mwancho muligirire isano na ibere sano isato inere namba ito ya studio 0788666663 batebya ngama chikali tokorwa ekerwa kesimigo cha se studio manjito murigeria ntara gutebya machiko boigona bokunyara ko gusangana into asomtanda ito Facebook wika asomtanda YouTube na bokunyara ko gukwana na intwe ne namba ite studio na Innocent yako tebiri 078 mara kabere 6 mara 5 na trinere namba yo moerio kero wake simi yago kwene kya bunali yogirie simi yago na litoko igwo manjito murigeria atari yogiri ryo gototegerera kera kero gototegerera nigo gutonyoria sichinkwana na litonyara nganturi go koiwa igonga bekesimi yago bia manchito murigeria tukwane na ye masem igo koiguru mancho murigeria go chaga iga manora totebi ngakioroje uchumi yense ya Kenya numbers chia ruru asibali mumaete go breakdown numbers ekero kurigeria ngakioroche ngakiorigerere tio muraibwense nero tebire nga ganyorete Kenya kera sabe lakini comparison ya koro ne kiombigia Kenya Bureau of Statistics yekoro kinga asanyorete uchumi yarenge 5.7 oyeira niri yekire 4.6 parameters chinyinge nchiro chikuligirirwa wonchore kwelire nkwache tinagoro kaleto mochando sector yobule minero bone kale gotebekane bwato mochando juzi na rasa abantu badu bakole joke online batebanga chigas chiobis chitigeira na mugondo kiro montasoro mugonde yera nebwate effect endongi gocha stole abantu banyorenge na gweto muraibwense beka kagotebanga togende mugondo bono okoenda kuli mugondo nakoro kokonyora ngomwesuria gokwira na mage kero konyora ngebintu mbiro gosmeke ebintu mbiro kobganiri koenda na ndi bono igwete ngebimeri bono kurua na libono bi okogenda kwabo sinse chisiko kulinse ni chirerense ogoyo le chirerense bono meto mwesuria konyora ngosirire to iyo igo mwachumuligire libura ragotebye namba itogere 07886666 na ande 63 inere namba gotwakire simigo chaga igase studio otumanyinga ngakiayo manyete ngakikwarigiririe ibintu biko babigo korekana sema mbia bone litonyara ko batokora ngatwachira sobwamo elioto tebi ngakiayo ruche uchumi bali chinsemo chiagusi ngakioroche purchasing power ere ngakioroche bintu bigendrete ntumanyete bintu nibikogubire nande nateba nonye kurani anonymous na bogoto tebi ngakioroche uchumi agendete Diana inere nchire yamo turabe togo kuri ndi kurukogo chekia ngaki abantu bagende tukaba bagakora tigandara bwate ya kirega iga turaigunga ningi kilia bagokwa nasema mbia bone soko bwakire ngaki bwakire miguna liambere ile bube Dayada do igwete ndaigure kabisa bege lyoge gali Okay, maguta mentire sukari wako wenda wala liyoto ke yemune montagu wancha tukende yao ni mune guwancha amana yi transport injira maguta muna rete ke nyinano tianga tebingo wakongo bororo no umonta skwari kuli na chingi ya msini wote kutamanyini skwari kuli nile mia 150 aso wenge utomanyeti
ase serikali ya gushika sekirande kyo pira yo korera siasa bakujumia kongire ona stolgereti no akon astuarure na ororo Astuarure na ororo astolgereti na gogo. Jumire gusiga iga nengo mwa so gwenge no paremerani ubima ngatuna guiterego. Asante. Asante sana Mr. Miguna kurwa chinseme chuchi ya Gusii na nemono kurwa se county ya Kisii Diana kwigura teba bintu mbiri burunge gakubuli crisis kegendeta sense ya Kenya ne is it a political issue igendo gyo kumya ntebiri na nene inyoire nkilinga abayibi bairanire ba matoke bairanire munda koira no andu rusiri tokeria abande bakabago time bara gwachiete igoro gasietinga metorire 3 achicha magoro bari gwachire korari nyumba mete Gusii nebwatenjera twagajete jokoniere kando alafu enyumba enene asabantu bakorara neroro watiga mambi gwache gwaboka kwanyora gasukuma gwatiga leti ali orugiro rageire na ndonya magenari ngegesero ubuguri ogenda igona boruche uchumi yaitunga kiagendete namba ito studio asemambia bono gukwana na intugere 0788666663 inere nambo gutwakire simi gochagaiga ototebia soberete semambia bono litokwane naye bali bagotaka go stream na go stream omuroberio ya soko bwakire asenseme ya YouTube na gototebinga kire Diana koigure bana naigure kabisa sei no mwana konyora muntu bokire mambi gogocha gatoke kaino kwanyora urusiri mugondo utareka saga toke na roje jirani ane kigoteba baro sirie chai abande bakabakanda bwiri bakamengo ya uchi kwanda gwachi mbero na arorire gego kamwana na ndegero bakamire by the way okonyora ngamabera ari kwa gakamire tayo okay soko bwakire ningoto gukwana na rese bambi yabono ngaginya ko urege ndete note kitutu chache note Mokemba ine Torara kende mie mone 50 sawa asante sana kuritise mechenya kora byamona se ebirengere byao kwegure Diana tabona li bintu bikongeta bano aya kwabwete bire raisi kumbe bikongete wala tabaga ngwaroche umuntu chitaga kamengombe ino nje bagando cho muntu torire chayo ko yenda mugono negetonga techo agitari togose kabobe agwa yendi getari gwatete kakimambi chira idi jiribere gocha gocha ngorera ni ari ibona nyarengera ini innocent tata tetu bogolie bitonga togende mugondo bura butambe kogenda chaite iyo nani tokairana na biro ukajora aje takaire tundu bali kale soko bwakire bwakire biyadi gotokwana dere semba biabona gogoro songo mjinga mbiere Wajumuli getwale ko yaligere likwaya igure guruji
Biana miroga kurutin seme chiango goro gata tebi uchumi era isiyo. Dana kwigure bintu bire binyoro bona twachakire ku practical issues uchumi ese asugumira abantu bagoika. Ugweto monte karagoika akogenda se ng'ombe obe mori bonero kogonga. Magana tari mai. Lakini mbari kumwira nyegitari bara usembiari. Ya nchara nero ne mbitu gwetia gote abangu kubiari ngego ko jokule ke batigwara urago se kakobwa tobutu mujumbo nodi mugiranga no bwate gasi. Rebuzianga roji ko iroborai. 0788666663 inere namba yaito gutwakire esimi go chaga igase studio okeyeli ugirie ye TV ya gotia tora kwada noye. Ensoka bwakire. Kiran Dennis. Igoro chibegi na chichiare koko soli muisonde nabasaga ne barenge geti. Bwakire bya Kiran Dennis. Biere. Kaya muroje. Okay, Okay. Na guru ngakire bintu byorobete. Mokemba ine. Bakana gachijaja chibwate chiasidi chichike tokatika tokabwatia machiko. Lakini bago tebe kare chere dire chiro to chitumeke. Aba injere ndi innocent tini go chitumeka bakagiri cheira nire chire chinyinge chitumeke kama ngorwara. Okay. Nanjira ya bekire. Yara wate batali kutumeka jaja. Gimundo nari chinye ni chinsaba bana lire barero baba karangete bakachinsaga musuri wegesu. Okay. Asante sana kuri chisemeche na kuru yaguru kungu musuri wegesusu. Awate abanga musuri rero takariko yorosi tuliko gwenera tuliko chakieni. Senje chinyanya chitaiyo tikatora igwago yo soko bwakire. Hello? Bwakire buya niko to kwana nere. Ente yango pita mungale. Mangane uchumi. Bago teba ngabwene te konyori ndagera gusinaro ri bitabu esibire. Sante sana mbia mono gake. Pitanya kora kuruchinse mechichia bitago kwa na kurunyakora. Usikoli Diana ntombiri rice. Abantu bakoraranja. Namaini. Ando abwate mechando tubwate mechanda barayiba itokera tuko ba responsibility mwamanya kagenda mwachaka guchirutaiga. Kwana kwande kirabu kilibagoroga nga the rich clubs people was a union bakomera na barega kiro montago na gurutechi ayo jinsi. Nana kwenda mabakani ndi bwansi. Wana korona ni chibiche tokorora bagoruta. Ya nana korora. Chete kinjera chigotume kunaro ne chiko usane semambia bono mwancho muligereri nabago totebinga kiuligereti uchumi kwiguro borori bogo changa abana bakari gwike skuru bari baba gatebire nga mobo kimachi ko bana gose narora chisemi tasa ko banchara soko bwakire. Hello. Mosa siongaga nga yokwa na kurubeka chinguru wake. Kilgoris. Gorange na Kisumu.
Kimogenderete. Okay. Beka chinguru asini ni bro. Biashara mbili bia. Okay. Okay. Tuchione tichigasalika. Okay. Okay, asante sana. Mbia mono sana kuruchise mecho cha Muhoroni agatebaga akore biashara bie oko chueli chibao ama tukamagega Diana igare ko ni biya lakini boni igagoteba ibintu mbiri biya Innocent bintu mbiri biya namba itegere 0788666663 otwakira gochaga igase studio ototebinga kioro che bintu bire ase ore kuchuminga kiagendete nsoko bwakire nande. Hello. KL Yogirie TV. KL Yogirie TV. Okay, butoleli yogi KL Yogirie TV gego chura. Asembe obono turi kuigweka. Ogo tiga gwetegerera. Chigo ikachinsa isa tuchiabo tuko kerama yalire. Nabo konyora libaga na bali bagondigirira YouTube nabo koira new playback yoligerira kinakwa ne contribution ya nenga kiyalengi baito ketara butosha twakora iyo kero kobekerio giria baigoro okonyora bono chinga kichinde tuli koigwana na biya nande nkagirete gwakire bono ngaite gwakeire rio gire TV ensoko bwakire kigwa bwakire ande tayo ningo to kwana nere mukwana Julius nga yo kwana goro Kisumu Mbiere. Aha. Okay. Ngoneli Diana. Na mukwaniri. Na itabire. Bakire bia. Eliboli lakini igone binte serikali itabuati. Serikali? Mbono yato egeti. Ya segeti. No. Ya segeti. Ya segeti bondo che egetaganire. Pero monta musagane tengi. Okay. Okay. Asante sana. Biyabona sana.
sema mbia bono igatie bintu biri bikorigererwa Diana ci serikali cia devolution ci achete we don't know what's chabekire impact re positive asa abantu bakurinda abantu bande gotaya bari ci arorekanire cinyagitari ci arengoro kitari kwa gacu ci agaciru ci barabu ni ciboni gatwise kurigereriga igese county ya Kisii kwara libira gitangwa ndabire ko ngura asigete tibange timba hold credit go sente benga bakorire boy barakidanteba ona bakwana nyamira na arontu waro cyo mugavana na renta telinde biragita bintekagini asetara manyanga bingo na gokini biro uchumi y'abantu baito igendo nantu tari ko manya innocent kero biragita biri byakire ngai byarema usenga ibire gwikira boni bintekamine bina bitokoligereri nga kibono parameters cheito infrastructure nga gitwara osiri nga kiabantu bagwikira itoke lya besechiro no emboni ngana gukora tuli ko rugusinga ki factory ya matoke factory na botura kwa factory ya matoke tujigikira to erosia matoka abura ko yende factory mate na bole bole ogwa na bule Onyole migondo ya bere biticha onyole migondo ya bere biticha mwancho muligelie sema mbia bono nabo twakero totebie orobotirure asichi gazeti chonsi ero kurigereri igoro yo ogokina wo 10 na nemo na sibakare kwa bagatebanga asobora ibwense bumurai Dr. William Ruto asege kakilia belira bisi kwikira boniga kaetwe budget yense ya Kenya na ndaka uchumi yense ya Kenya yarenge 5.7 ekera Uhuru Kenyatta ale gosoka kurwa bisi kurende boniga indicators chonsi ipina okurigereria kiregento ni bateba ikyombe ya Kenya Bureau of Statistics igoteba uchumi yense ya Kenya gere at 4.6% ogokina kwae kuri inye enugutaisano nemo asemia na ande anemo ningento batebire muraibwensa akorire no korosia mabaga yemirimo ero bamwiri credit anemo naso bwagachi kwichinyumba cia magori yense kero kurigereri ngaki amangana yo akabaga korekana mbate bangangurigereri bale abantu bakuruku bale skilled bali babwato bomanyi banyolire meremoro bali batabwati bomanyi banyolire meremoro kwiguru mugako ndogote banga amaya ne bintu nonya biri bobe muraibwense gasaganire ne binte binge sana konyorore buna bono tugukwanira bana ngwire na bali school enrollment ye university Kamenta chi county government chibes chia chakirete gochaka korere mirubiri yaye mbate betenga tutakire toy 35% binte kamine byonse pikuna kurigereri bali na bya bantu bakurigereri baranga ngakibwenete nigo chetiri mwanchu murigereri chitakemeronge 5 maige chinsayibire semambi yabono andonsi asole twakiresi migo chaga igase studio ilitokuwa naye namba itegere 0788666663 ine namba itere 0788666663 inere namba gutwakira ochaga igase studio ototebinga kia yoro chebinto bire pale batebire bire bube Diana watebanga mukanyore cha ya toliru chero innocent maine twabugure tiptonga twensi ande yarenge tibing ibono metera bingera ande tipiti yarenge tibing ibono mete giri nari yasokire twara torire kabiri tuigetie bitonga toko boni gomanyete kero oje gosimegete skuma gusi gando likeli magoro uchikorara kwa beka kali aga karatasi kwalika tumepaka dawa mugasa kwa awara se kwa aba mbara ya bakuri kurumugonde soko bwakire bwakire ya hello bwakire Asante. Mbiyamona asante sana kurijinse mechi ya soko mjinga asogotoa oroboti nuru igwete bunaro tebire Diana.
Arubekire bi. Antebi kwalenge nga bagusibye. Ate keragusia bangira bago tumuchi kwa chinye ni mugondo magoro babwirira batebi aya magoro dinche nkoro agotebi ondo ete muinaria ali chai muino bwae elimbu yere liteli melimo gosuka gocha muino gaigase uroche mekabiri echakirete tobasa kwa igoro na besi aleteli yogo mondo manya kogendo ali matege mungi na gupimirete agwakirete sawa akiburoje uchumi egenderete semambia bono nande mona bagototebi bintu biri urocha abande baruro borori bagateba boni ibintu biri bobe natebonye koro morokia nabogo sikani noni masekero gwaka gochaga igotebe innocent ntete goteba lietaliane Diana ntete goteba lietaliane kulinde ntete kubatebya ibintu nabiebi tutete kumanya the reality ibintu ngakibigenderete numbers yichinga kichire nandonye koro mumanyivu amangana yechibesa no manya tamangana y'uchumi ngakiakolia nabogo twakire simyo tutebi ngatigandara abatebya parameters chikogera paka uchumi yense yacha koligeri ligwese nyenche kamine ngona koligeri dali ngengaki nkiyekogera etaligo ikanonya over 10% kuchigwa kwanyoranga ibintu mbiroro bikusukumeka serikali yegendete kulimya umuriro mweno gaiga kwanyora recurrent nera negendete meshara collective bargaining agreement GCBH ya machuire abantu baigwana netenga ngomento bari 300% abarono bari bara bagotebinga bona ande twachire ande gwachaka batebi nchiyo matelitaganigara bagusaba tulikuira nilibwango bono maite okirete okanyete kwa magocha gwachaka kubulie file iyere tangondigere kwatoka usine administration ya change na ande kwagenda kotini wara tumana na bagwakili ngagenda mwengereri libagana ali gwaka na 150 150% ngaka na 50% na ande chine chibes chiko gendoro ngaki priorities chito goti chinyora tole right no muraibwense nere kurwa soroboti oro chigas tiarosi wa mabaga gwetani chiri buchimi sano isato abantu banyorire gasi ubugima bwa chenchiri abuna abantu bakorosi gatie shiringi chiri bwe 50 asumutinyi nabali batabuga tyo bumanyi ngakina barabo barosiri chisiringi chiri bwe 30 weka chisiri bwe 40 abantu abonsi pibanyore bo wente gukini uchumi yense ya Kenya lakini spending power itegerense elense sana njira to mi binonye nekero kurigererio konyoranga sabu itirigo swana gante to sabu itirigo swana saboni bise kurigereria nonye to gukwanira innocent amangana ya uchumi ebinte bingenga geteboniga nonye sabu itirigo swana sabu itirigo swana gero te sabu itirigo swana oyoranga ibintu mbire bikongete konyana na se emeremo abantu bakomnyogetia ibuna embroya kwanyorange sawe yase yabachete tomanyeti kwaenda nonye na se biasara kware gokora kwachi kwake sabu konyoranga no bwate fees ebinte binge sabu ibaro terigo swana kwanyora ibintu bisinyete sana nande anamona kitoka batokoligereria igoro yobwa gachibuchumi are we expecting too much kurwa serikali ngakitoka konye serikali yarakorosi uchumi yayo bakinga itenga we are not expecting much ndu tutagete serikali tubekire foundation yoka tari doire serikali innocent ebango ngomtorutore ebintu bingo bigo kolekana by the way ebango nindu tokorwa serikali tubuga tibesti ya tibugati nandi gazeti basically collecting tibesti itu ni gazeti ya tebanga aso mwako yo inseyo braiwa muski William Samoei tubini gazeti ya teba ebange ga saine comment igonga nonye ni tibesti chikuba tugochia sibango iko chiri chinyingi igorona koleta magosonga gure token ese nyumba gitana kamenyire kale kwebe toka goliro muntu aje tugolgel nande tinda ndoro koma tebi dibwate token na tambi tebi ire doge chibese chio se golgel yese kero ko gure token yeyu okonyora chibango nchiro chiro bireti okwanda so kunyo ne chae mate biasara biro bibia berube rero bakwa kalisiti buda gwa nywe chaiga aliyese kebatia ngoroke aliokora fietiero ambaite studio gere 07886663 nere namba ito twakire simigo chagaiga doche chetri chitaike 50 na isano na ibire maiga ichinsa ibire se mambia bono chitigarite sato chibe chinsa isato akera ogoto tebinga kyuruche bintu bire abana bairanire school ayonye kolese county ya Kisii na Nyamira to tebinga kyuruche abana bachire school Nairobi na bago totebia nande na bago tubwatia sense mu mtandao
okogenda sensemo ya YouTube auto stream live otoligereria oro na namo no kole contribution yago chaga kero gwa kesimi igo kwenshueli yogi ye TV yago ni golirense tolibe getigoro nchirete yo wetegera ngatiganda arategera TV ngakiyokwana na inchira kiyokwana igo konyora bono gwasirire nandi gwatonyoria sichinkwana gwatonyoria sichinkwana kira Dennis yarengo igwate abanga mugunda akorocha nje no muremi by the nje no muremi nandi nimbwate bakembamba rwa barora bakwenda baita maetekiro mundu no muremi nje tari gweta bono innocent no maetenjere kwanda ekuru buno korwa chebilate wikire chebilate koso uri guchiama estate esichicha chikororeka kiro mundu ngwa kware bichonye tora ikoro kiro mundu ambition ya njibona tiri gwa kugago nawe ne bichanire ndigetaria I love Nyamira indere na sichai ali seito gango torande chai nande nalima tindi cool kid mo bacho bali uri kwegure sema bia bono ndete toligererie asechira yo kwikira ni sema bia chakire ko doje diga bono iga chigendete ko biyoga chiza gaiga dabo kwiyarigadie elio ojara ko bagoto biregereri byago tokwane naye kuri data etedaya tondo butimo komanyete kara cyabere cyisa isatu tokuranywa match tokwirana rende mogo tatebinga kimurucho chumia ngendrete nabo gote yo manchito morigeria manyeke batika gontebinga nindigari timia keneiga mane kumanya uchumi ninki enne Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabanye nabanyika eriko kwanero okweboye chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira. Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Yegoro yaito
Egekero geito imeyenzoko. Aye. Aye ezoko. Egekero geito. Egekero geito imeyenzoko. Aye. Aye ezoko. Ibiengia ya jirengu manga bunalero. Aye. Aye ezoko. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tumepitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Mirna nabaribit shinguru erikwe manyabu na wata kurutana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Tumuriria bwigita sengen Soko TV chinga kindo chigendete kumyoka chinga kitego tebanga lala salama lakini tugendete gusanga naye gaiga tokomanyo manchi tumuriria ogende tutebyanga ngakyuro cyo uchumi ense ya Kenya twarigereri buna baraibaito bagendete gokora tari baraibaito bokabane turi gokwanira muraibensi wika no ina baraibaito bari tochoreta se chi constituency cheito ase ebinyoru beito manchi tumuriria timaito gose barabunsko kadi kimurabaye kolende negati tugendete gusanga naye nabakongenda gwake simi ase namba yetu studio 0788666308 marakabere 6 marakatano na tirineri namba yomwerio gatura bwateyere gaiga manyagote yamangana bete India soko bwakire kina ndo mwana minto nega 5 ngabo
Kwa bega sianga sana. Sante sana mbia muno sebirengere byago nande kwigura teba inchira yaitu iliago tebe tabie mbe uburai barai barororo bakubuguri kibese bagende chiro mugaso igoro bachikobagera abantu kibese Sebastian Sawe roma yatenachi etaga tumika chinguru chiaye one mambia bono gale State House muraibu ensasa mwariganiri ane mono maiga yokurwa sekeminano kelikia lenge kia chi gosoli chiria yani marathon ya London atete 2 hours yaminyoge tense ye chinsa ibere na bodoche gabikirwo moye gagari warigani gaminyoge te ense yamo chitaike 50 na kianda ni microsecond inchirabo the first human being kominyoka inse chinse chia kabuna record ya bikiri na Kiptum na nde use kuligeli bonsi pibali baminyoge tororo na mbeye mwika namba 3 bonsi pinigo bali ngase inse ya 2 hours the first time bate banege ntugitaka geru use kunyura umugaka oyonde litago linyorande na era na chita kaminyoka no man is limited aba kwa beri ko gonte ngo endole lakini illegal kuminyoka buge katabwati bali bakuru kwa ba mirelia ke Kipchoge na ngwa ndeti ngo mnyokole ngwa chitoka ikirani banganeti kyari ko ba bagante Innocent bagante binga innocent record yura sekondo Innocent mete watu sinyire ngaginane na jena kibati ya tingo ogaste binga ngobe kibati na mbwani omote chita gikachiri mu muroli atigariti kibati nango baye no gwake sabu mono ukanga cyarenge ko 2 hours 1 hour and some minutes kibati ya okay ogateba ngo endo riko minyoka problem to minyoka ti yarenge ko minyoka fo problem nene se Diana mungwana yomo okurukwa Jintu Munda bwate myaka 50 nebere nigairete musubati umwabo ore nyagosira wikase bengiye ya mochinse cia boindi kera musubati umwabasirete konyoni rie tugo yaye oniri bintu biri byaye binde byare nkororo akanda lende bengiye chikumwira nelikibese cia musubati umwabo cia lenge seke ganche kikie bengi kera igetororo bakamotebia yandorete musubati umino kubwatekana nere buna agoteba batie bengi ya chitega koleri bato umadu mungwano yenda akorete ajida kabuguri ubukombe garabuguri ubukombe akanda so buina bwa musubati umwabo aka karusi skeleton yeli agapekwa karusi nsaka yibeke bunime kabuguri akoroke bengi konye mubiri turasarika mubiri osarikire kerere skeleton akarua akagenda bakebengi akabatebi uri mware kombori okira narenge byabori gose konyo asibire gose konyo motutori bya bengi abasabe bengi bare bateba garenge nekenywegwa iyo koroki na barayi baito mbari kotebi bantonga orise korigeria enu uchumi ekogera umuntu agwikira to that level ai webese ya musubati umwabo achikogedora lakini barabuna bari komorera mari ichikuria lienseyo yabo yindiri gotebekera gwa umunyago sirasirire igoko bogorie gende igoro kwe birth certificate nabo igama karatasi naro gwichuri kurwa se atoni goso mu wakili kwa iroro amini death death certificate sorry tugocha twanalira okoiboru mono lakini nende muraiteyo komotego so mwabo maitenga ibinde imbiganire ebengi yaje tegateba iga twamotebeti nande chibeso already twenanire gochia se muswati ondo mwabo lakini bono mungwano yuga urugetoro rubuguritie muswati umwabo agaebera ligo nabanyanyimbo nga bakimuirani toche toko 300,000 rupees chia windi lakini nabo bari chia timokali ya sati mogete the extent uchumie ko ira abantu bakore bintu bitebyo Kenya yoka munabona togocha twateba konyorerera isana go charge umuntu kwarigereri kwa mororanga kiare
kwaranga kiere na ande yaba kongsana igo mwancho murigeri asema mbia bono mna chitri chitake 12 maiga chinsa isato togorigeri igoro ya uchumi nse ya Kenya muna tokorigeri ya sechi gazeti chons twarigeri gazeti ya The Daily Nation, The Standard Diane Figere gaiga yanchirani na Kenya National Bureau of Statistics bali bakorigeri ya igoro yechi namba ni chifiga nga kichiko bachiko kolia so uchumi bagotebegere 4.6% growth akero korigeri ya ego translate ni chinguru chyo kogora asama tuko alengo kogende se chiru wachikogorege asama nonye abantu bali bakonyo umutura 10 kuruwangi gwenyanya ya chire igoro na kwenda chira nero ya kurusio ugateba gwati baka rero nateba tini kuri nyanya kwale kogenda ale mono baka kwale chego confess otebo maina asofete asema bia wano bachumuligiri toda ukwara naye na ndamana togotebi twakirango totebi makali ya uchumi ngaiya yoro uchumi eberete abantu bali baroche bintebi byasalikire nabo igo murayibwe ensi kigasi cyarosiri abantu bali bago kororonye kororo yo mobona bagoteba actually inje bintu bya nego byarenge bobe ibintu byabere burunge namba ito studio gere 0788666663 nere namba ito ye studio gutwakira esimigo chagaiga kero twakira gwake yelio girie TV egere twakoigwa na ndira bokonyora libaga twagotebia kera chikiri chinsa isato cya butukama yalire wa stream waranke kili wakwana inere nchira erendonge ndo chekera cya mnyokire chitake kumenya maiga ichinsa isate sema mbia bono nabo gutwakira elitokwana naye totebia soberete na nemono tokoya libaga nayo rwelio giri yago tororenga uchumi yenga kire mungwano yere koigure gacheta kabugoria kaleta abogorete akaleta gaitio nabigo bid sometimes ikiaro ndeta yotaita gotegerere ene whatever ngebatio talinchi ngebatio metera bara machege amachegari kebatio bachego bugaye ndiara chabutike kebati kwa sorero kwa bomachegega mundaga ni yutara nesese ya moromarioka soko bwakire hello nigo to kwa nere se mambia bono urero ngayo kwa nakuru okay kibogora mbiere gakioro chamangana yo uchumi Okay. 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 Asante sana. Mbia bana kulichiseme chake bogora. Inguru wa county ya Nyamira astwa kwa nene sema mbia bana goteba igentaligereti na abana baseliri balisco dande agoteba kera koligerelia chinyomba no chikwaga chugaro chebintu mbirababuya. Igoro na politi oyo maiga antebinga no nyechuri nyomba chiri cyamagurinse bado muchando nororo. Achumuligeri asemba mbia bono nigo togendrete koba togo kwana araye gochagaiga so gutwakira singo chese studio by number studio manjito muligeri number it studio gere 07886663 marakabere 6 marakatano na trinere namba yo moere nabo kunyara ko kwana naitwe togendete ukwana igoro ya uchumi yense ya Kenya manjito muligeri ne togendete usanga igaiga togo nabo tutebyanga nga kyoro cyo uchumi gwikira boniga ya ikire nga ikire kwigure ebirengo boniga tugukwanira ninye nugutai sano nemo 4.6% no toribunense ya Kenya kora 5.8 ya so mwaka ori tugukwanira 2005 manjito muligeria nabo tutebyanga ni kyoro cyo bugima bwa
ngire nabarai baitu batari goikerania gose nintu twararira ase kirasi nabo gwa kesi migo cha sena bitio 078 mara kabere 6 mara gatano na tene namba yo moerio asomtanda ito Facebook boigo na boko beke kerengero kiago na bega sense media YouTube ogende gusangana itundo chiboigo chingaki chiendete kumnyoka sana chingaki nigo chigendete kumnyoka igondoche unawate abachitigarete chitaika chinge sana twakeresimi ototebia soberete semambia bono tukurigereria kirenga gyo uchumi abana nigo baseri gubuna tugona goteguna barigereri baito usomurigereria gatotebinga nigo bono iga abana barisiko ayonye koro morokia umwalimu nturigo chikobato we expose nabo gototebi what is happening lochikira ndini saute basika ibintu bikongente pie bintu bya kongire papa abarigete iga agatera guringo ibate abakorigo gebintu go biomete pa nabo gototebia semambia bono na bari banyorera amabaga se chinyomba kwa gachuchiri county chionsi merongene timati merongene na isana ibere timati gose chi county chiri cha north eastern kwa gacha bari chinyomba chiri cha maguriense lakini munaboni ga kisi county ntobwa tumurubiriyo USSML yekirubo Nyamira nibwa SSML ya Sironga ngagetenga ninga nilikuwa kasinyombe chichira nabo gototebia nkwa nabo kogendoro bari bagendete gokore gasi ari namo gototebia obugima bwa ngakibwa onchuriri twakiresi migo chagaiga ototebi ngakiuru chebintu bire na nemo na mabaga iye gasi abere gakorosigwe namba itu na twagotebigire 07 88 6663 inere namba itu na ndendo chidaya na chinsekera chikomnyoka iga tete tweyarigani tobe toko maine Ruchibo iga Paul usira goteba ngare binte bikongete no mbono mnatocha kwende school ntuma itibina bigo chikoba ahora que bari bagucho join university ni for the first time emechango kwenye yara asirire na ndebona yiranire yaro tolichi WhatsApp bono mochando no lino no emechango ni irana ino sinde konyora nga bonsi mbali konyora besiri ganiri capitation yebwato mochando mondao chigote marorega kibikoba nyora emechando nero bado bintu biraba biya bado bachikurigereri baroraga kibono ga kibintu byabaye ikibintu bihasarikaye wachikurwani kwanyora gento nkeyo kwanyora ngabono goiranete magega igorende asemambia bono muna twagotebiri umwancho murigereri nigo ogototebie kerengereri kiago gochaga igase studio egera tukwane naye bari muri se county ya Kisii totebinga kyoruche bintu bire bari Nyamira musio nde kwigure rero bari bakari muhuroni buno uri bono teba maeta abantu abange bagurite chi machine cyo gochweli muntare gotebi nyora siringi 1100 no emboniga as we sit biashara kibiri umuntu kwarigereri kwarorire no gendo bunchuriri boniga abantu bari babwate kiro muntu ne biashara atate kwigura no maeta bwinga na maine nando maite biashara mbire bigokori nandi gento abantu abange batari korigereria asinaro korigereria nga agento geto agasomira history kero kobeke biashara na business twete yaro koro kwa se onye na se oktaito biko bonjo yangi batagete ono konyorore gose kusi kwa babekere bintu biri babwato already tuchibono okonyora bintu ya kongire rore jijiro jieji nkaranji ale ngoro numate jiro kwana kwa jiro jichingara nero jiroro na nyabitari mbaka onire na karoti nyabite baka nekere bawo abantu cyane nje nararoche ngagete jibano naroche cyane keire aya goko genda nyakoe guciaria koni barenge ebintu budi bikwale batabo kurigerera ngyabanta abaganiti ngyanda abaganiti bono kiro muntu takire bona ndo bonchore kiro muntu urega asia ndonse agotebi mwana ominto nare konyora chishiringi chiri buibere ale konyora chiminye njaga koni shinyanya nare konyora 400,000 nchake biashara byane muntu uyo nchaire sane gasi ngokora bari business world ninu mogo deal ne consumer kogora ngakimuruche bintu biri bari babwato mobogani buna bono Zakaria Mwoma maete ntagete nchenyore besengiye iga igo innocent yo kare koragira na Zakari mutari konte yango chakogenda wo Zakaria Mwoma ngete tochikorra ngaki kibati nate batete guchake biashara byokonia omena mechibi Watatevi, kagibi. Hoy no morayo, mayete. Watatevi hace biashara gakire.
Ubaje muligiriria sema bia ora twaragongire na tebi kunga gude demand leta kana aramiro murai azo goto tebi sema bia bora soberete atatebi gakioro kibali mwachire mwabugwiri kibese kino mwabikire se biasara kwichiranire gose chiaburire muntu agateba nonya njiri nabige toro nabige tegetukura nchiyo batabangi nambale nabagakambale nonya mba amanyete kubara bese yani mba somete chibestiro chimba maite koba ogote bikiri kinyene chiranire ikibono nkiri kia abana bali basarare tukuru ebise byasara neregoro kwe profit byasara boni ga bali basoiro bonchuliri are you seeing anything kintu nkiroro you can come out otebenga nero sereti byashara abantu nganda bali kigasi batiganga yatiga mbeke byasara kote ne inasi niniga oyo bwate matatu watebulero NTSA yabwategari ugusukasi niniga watebuye kaya tukuguru ugusukasi niniga watebulero maite yakora gento gete bande bayigora chips watebunga mabuta mendiro bete chips wale tebiasi pakie biasi kwale tebiasi ebiene no bitali ko innocent mu chando chipsi yo bona que rutwa kaigoira ali university inka ali girio ko te university ko segirio ko te school oko bioni at first year waika bi amautakina waika nande biasi byakina uchono mchando so uchumi uko na yani uchumi uko na go goncholeri ndirere bya ndirere bobe na ndire yangete pi urabona ko senda tebe yangete pi twetu se yangete osigere bobe kwanyorange gere bobe chedoche Diane sencho chinsa chiachire ande mirobeli ndengo bwatiere gaiga tiga twakira umurigererio kwaili tomatebi ngambia mono ya sasi sini mirimo yawe yakera lituko kende gyonske lyuko beke mesa nyasaye akemente bana bunabona baseli ukuriwa siji school amaene onyoli njira bakwira ne school kintu ngilie kebege koro mu muibuli kero mwana yakora aranchara we love our children so much nabwo ate clip kete naroche umwana getore maina musinini nakebege to mtandao nakiumire to mwana akogenda se bali na mamu abana abana bande bagenda sa abantu baikaranste bakoragira bekora ngabali batete gutambuke para and then finally be kumba bakomwana ibiro mwa muntu manene kebetikiai mwibori karo what if kebetikilia iba anyore gento kirime ni gitabu kia nyagitari mamaine because nabo korengera linga kina strike rio gold igaiga rio chikorigera rio nyore ngago kwabuguria egechanu una baswati mu gutara ne bichanu kibese ngete mwiranie mpesa no ne mpesa bari utwara bese account itobwati abaswati bari utwara buri kebeti kyo muntu ituboso sambu bosa muntu UP bese jijitagore tiki chitayo wochi kobuguria ali kebeti keli madeli kale no abantu bakabikire kibese akene ne no centro bya kwangire tika abantu basike bintu bya bantu abantu basike bintu bya bantu is a painful moment timati go se clip ikingo keligia tara kebeke mbeo no nyekere kibugate minus ya korokia chinga kichiogo kumisana Diana abantu bamenyete muntu akurigerelinga kiako agiako chikuru muntu nde bintu biyaye abo kurigerelia abana bake yaba egasi enko musana mwanchu murigereli dochenga na twagatebichia minyokire sana Diana mangana yo mwali tuganyete clip ikimu director age download mangana yo mwali mangana niyo mwerio ndaito kwana mangana abere aberoka anyway ritkoria mambi wateba mambi ngukwana tori igoro yabakori emirimo Labor Day mambi Labor Day njono nkara mwanchito murigeria watebanga Labor Day ritkoria yabakori emirimo madaraka dinga iria chete ndije mambi Labor Day yo mwanchito murigeria mambi nonkara na kotu yo nere mambi ndagitaingi gumana kwana igoro yabakori emirimo toigure bari kirwa abangine chibese bakari kwego igoro echire igoro mambi gonga itendo bina gotebo igo emishari gani ithie mentu osebwato tonyora wateba advance no yena advance ayo kwane bakori emirimo mambi mbabwatali tukoria aba it's their day timba tibali barabara igo sembache babugurie ebirero byabakori emirimo amaine because kero turabakori emirimo ntochorete ji representative chito
igo twegenete ngamba buguritie birero bya bakorie mirimo chengoro ku Innocent Onyango tumira nangyo Enjo manjito murigeria nkuru kwa Diana Ndemo tumerane ankyo kolende uchumi kyagenderete gukwanira manjito murigeria tiga tusikane tusike bintu bya bantu nabo igo twetome kero montanya lega kwenyorere ngere yae